Tere pärastlõunat! Oleme siis eetris sellekordse tähenduse teejuhtide vestlusringiga ja meil on täna jälle väike minijuubel. Järjekorra number on 190 ja nagu ikka on stuudios kaks külalist. Tere tulemast, Mart Raukas! Tere! Tere tulemast, Raun Juurikas! Raun, sina oled kolmandat korda või? Äkki neljandat! Sa olid eks selle Rauni ja... Trauni nüüd Mihkli ja siis eks ole Ahtoga, siis sa olid kindlasti Taivoga. Ja Robert Jürent oli ka. Ja Robert, jah, neljas korda, oota. Ja Mart siis esimest korda, et ole hea, olge hea, enda kohta paar sõna veel ja siis juhatan siis saate teema. Raun on saanud ennast otvustada siin siis juba, aga Mart ole hea. Noh, sa tegid alguse juba lahti, et esimest korda siin ma siis ütlen paar lauset ka, et loodetavasti mitte viimast korda. Ja et väga kena on mul niisuguste toredate kaaslastega siin olla. Et arvan, tuleb huvitav ja õpetlik vestlus ja tervitan ka kõiki neid, kes meid live üle veebi vaatavad. Paar sõna. Noh, ma vaataks ka samamoodi, et ma tegelikult tulin nagu sõpradega siia, et Mardiga me oleme ikka vist, ma ei tea, kas me äkki 10 aastat juba või isegi rohkem. Kauem, jah. Kauem, 15 aastat. Ja päris esimene film, mis üks õppefilm, mis ei olnud minu oma, ma olin seal toimeta ja natukene rääkisin ka ja sina olid seal elilooja, elimees. Nii et vist üks 15 aastat tunneme vähemalt. Ja noh, veel tutvustuseks uuesti, et mul tekis selline lõbus paralleel, kes me Mardiga oleme. Mart on filosoof ja kergelt muusik. Ma olen muusik ja kergelt filosoof. Ja mina defineerin ennast saeviski filosoofina, nii et filosoofia on meil siin kõigil selline siis ühine mingi asia, mis meil on kokku toonud. Tänase saate töö pealkirja on Ateena ja Jeruusalem. Miks see nii on see ilmselt siin ja ta ei pruugi selleks jääda? See on see, mis ma panen siin alguses saate peasse, et see ei pruugi selleks jääda, aga miks ta selline on sellele? Vast jõuame siis, kui see vestus hakkab lahti rulluma, aga et vahetu põhjus, mis meid on täna kokku toonud, on see film, mille kallal te mõlemad töötasid. Mart siis resissöörina, sina ma sanar olid Eli poole peal. Siin roll oli täpselt seal siis. Ütleme siuke konsulteerisin ja aitasin Heliga, võiks niimoodi öelda. Ja film on siis Inquisitorid, mis valmis eelmise aasta lõpus või? Ja päris lõpus. Ja mis ma ikka siin patron, et anname siis parem Martile, Mart on filmi resissöör, et mis laadi filmiga on meil Inquisitorite poole puhul tegemist ja kuidas see võiks siis olla seotud selle veel kord tööpealkirjaga Ateena ja Jeruusalem, mis veel kord ei kohusta meid ka millekski, aga mis ta praegu siis seal on? Ja seda, ma ei tea, kuidas ta Ateena ja Jeruusalemaga seotud on, aga filmi suhtes nüüd niisugune sissejuhatused tegemist on minu juba kolmanda filmiga. Filmid on läinud pikemaks, ma loodan ka paremaks. Esimene film täiesti tuli juhuslikult, kui ma pisikesi väikese seebikaameraga Teheranis filmisin üles eluolu. Ja see oli kaks päeva Teheranis. Mida see oli? See oli aastal 2012, ma arvan, aga ma võin eksida. Ja selle sai siis niisuguseks telefilmiks tehtud press. TV ostis selle litsentsiga ära, seda näidati ka Iraanis. Ja see oli lühikene dokumentaal. Nüüd teine film 2015 oli kunstiliste sugemetega ka dokumentaal, selle nime oli Paresia. Vaat seal ma hakkasin käsitlema juba helenistliku temaatikat Paresia, kreeka keeles Paresia. On siis tõe niisugune ekstreemne väljaütlemine, rääkimine
paresiasti poolt, kes on siis moraalne kangelane ja tõe väljaütlemisega. Ta väljendab oma karakterit kogu oma füsiognoomilise mitmekesisusega, ehk siis selles filmis oli mitte ainult pööratud nende lausete jõule tähelepanu, vaid ka Einar Laigna etendas seal paresiasti. Kogu see niisugune füsiognoomiline mitmekesisus ja võiks öelda ka see hääle amplituud, profeti manitsev paatos, salvav iroonia, kõik need asjad oli noh, eesmärk välja nagu tuua. Ja filmil läks hästi, ta sai ühel suhteliselt mainekal Küprose festivalil sai lühidokumentaali preemia ja keskselt seda filmi maailma filosoofia päeva raames ka Ateena ülikoolis diskuteeriti, et võibolla selle ühe üle isegi nagu kõige rohkem head meelt oli. Ja nüüd ütleme 7 aastat hiljem siis Inkvisiitorid, see on juba päris pikk film, mängufilm, filosoofiline mängufilm, mitmekihiline ja 63 minutit on ta pikk üles, ta on võetud Tallinna Dominiklaste kloostris, originaalkeeled on inglise, uuskreeka, vanakreeka ja soome keel. Linnar Priimägi, olen talle tänulik, tegi kenad eestikeelsed subtiitrid sellele filmile. Raunana, sina siis ka palun oma nurk sellele filmile. Uuele filmile. Noh, see on väga tihedalt no, sümbol, et ees film ütleks, et kõik detailid tule tasub arvesse võtta ja ütleks, et see poeese või see olustik või see õhkond, mis seda kannab, on see siis Dominikaanlaste kloostri pärast või siis üldse selle režiia kõige pärast, et selle ka tasub ennast lasta kanda, et mulle isiklikult just see rahu ja kulgemine sellis filmis meeldib, et on aega mõelda ja noh, heli koha pealt siis tuli ta nii hea nagu tuli, et ma nii palju kui ma üritsin väidata, et nii palju ma saan panustada sinna, et see oma osa. Ja teemaks on siis inkvisitsioon, eks ole, mis on väga mõnev teema iseenest. Vajemas mõistes ma loodan, et me jõuame sellega suurdepilti ja suuremate tähenduste juurde ka, mida see sõna ikkagist võib tähendada ka tänapäeval niimoodi. Et see teema on mind väga inspireerinud just selle formaalses mõttes, et inimesed on alati kasutanud võimu mingisuguse asja peale surumiseks ja antud puhul ma vaatangi seda kui nagu no, ühte võimaliku eksimust, kollektiivist eksimust inimeste poolt, kas siis peale suruda asju. No, Ateena ja Ruusala ma selgitan siis seda, miks ma sellise tööpealkirja panin, et no selge, et see film on tühistamiskultuurist, eks kui vaadata tänapäeva vaatevinklist ja seal on juttu nii palju kui mina saan aru ja Mart saab siin kommenteerida, et siin on juttu sellest suurest tühistamisest, kuidas siis Jeruusalemast välja kasvanud kristikultuur, osa sellest on tegelenud siis usinalt seal antiikse kultuuri pärandi tühistamise. Ja sa oled ju ise seda filmi ka näinud, ja muidugi. Arti see suures saalis ja seda rahvast palju, aga ma vist märkasin siin. Ja olin küll seal. Ja et see on teema, mul pikalt pakkunud just eriti viimasel ajal huvi, et võibolla kõige enam siis, kui ma mäletan 2013, Rupert Sheldrake, kes on minu mõtte lõnga siin päris oluliselt suunanud, avas ühe oma loengu sõnadega, et me oleme sügavas kriisis, sest meie kaks fundamentaalset paradigma, Ateena ja Jeruusalem, ujuvad kokkuvõrke kursil. Ja see mingis mõttes võib seda filmi, no, meeldeks igaüks vaatab seda filmi oma mätta hulgast ja see on see kontekst, kuhu mulle see film asetus ja normaalikult Raunil on oma nurk, sul on oma nurk, aga et see on see, kuidas see mulle huvi pakkus, et miks siis sellise kirglikusega tormeti selle antiikkultuuripärandi kallale, et see on see
ütleme , see on see kaugem eesmärk , millest ma tahaksin aru saada , et võib-olla kuidagi hakkame seda siis vaikselt juba kohe siit niimoodi harutama , et kui tohib lihtsalt natukene filmi süžeest hästi lühidalt , et filmi süžee , nagu ma ütlesin , ta on nagu üles ehitatud mängufilmina , selle filmi peakangelane on üks kena , väga andekas noor naishumanitaar , kes kasutab oma mõistust ja veetlust , et sisse filtreeruda dominiiklaste kloostri salaraamatukokku . tema eesmärk on siis üles otsida ja tühistada sinna peidetud eugeeniline materjal , kaasaja tühistamise või siis kustutamise kultuur , mulle just see termin kustutamine meeldib üha rohkem , sest vaadake , kustutamise liigutusega väga sageli mitte ainult ei kustuta mingeid asju , vaid tekib paberile ka auk , et sinna ei saa ka enam midagi kirjutada . et selle kaasaja kustutamise kultuuri üheks eesmärgiks on otsida üles ohtlikud tendentsid juba eos , see , mida me näeme praegu Oxfordi ülikoolis , Lääne ülikoolides , kus tühistatakse ajaloolist teadmist , korraldatakse ümber terveid teaduskondi , õppekavasid , noh , need on kõige ilmsemad näited ja väga sageli ei suudeta mõista , et meil on tegemist ajalises mõttes märksa ulatuslikuma fenomeniga , et teiste sõnadega , et midagi mõista kaasajal , me peame nägema ka selle fenomeni loogikat ja esinemissagedust ja ka üksikuid ilminguid ajaloos . ja vot selles filmis kõigepealt see uurija , kellel on niisugune piiskopi kiri , nagu ma ütlesin , ta on oma veetlust kasutanud naiselikku jõudu ka piiskopi peal , nagu filmi lõpus selgub , et ta hakkab uurima siis neid eugeenilisi materjale , noh , minul filmitegijana muidugi väga ilus on üles filmida need natüürmordilikud episoodid seal , kõik see , et eugeenilised mõõteriistad , valguse peegeldus , niisugune vana hollandlik maalilisus , sellel filmil käsikirja kui niisugust traditsioonilises mõttes ei olnudki , eelkõige prioriteet oli visuaalsel perfektsusel ja need üksikud kaadrid , mis on üles filmitud kui kompositsioonid ja maalid , need sai hiljem siis kokku peas pandud tervikuks niisuguseks , millel on oma väga selge mõte , loogika , et ei pea alati olema nagu niisugust , noh , nagu käsikirja . põhiaktsent on mujal ja vot kasutades oma niisugust veetlust , nutikust , ta lahendab ühe ülesande teise järel , lõpuks jõuab ehmatava materjalini , mis käsitleb klassikalise antiikkultuuri metoodilist väljajuurimist , et kui sa mainisid siin termin antiik , siis on olemas ka kristlik antiik , klassikaline antiik lõpeb peaaegu lõpeb seal , kus kristlik antiik hakkab , see kattuvus on mõnisada aastat ajalises mõttes , aga efekti mõttes ta on järsem , sest erialainimesed on ütelnud niimoodi , väga tore võrdlus , et kui näiteks viienda sajandi Ateena kodanik uinus magama ja ärkas üles teisel sajandil meie aja järgi , siis märkas ta väga palju erinevat , aga põhimõtteliselt sai ta aru , mis maailmas toimub . Nüüd , kui seesama kodanik jälle uinus magama kolmanda sajandi lõpus ja ärkas üles neljanda sajandi lõpus või isegi keskel , siis ta leidis eest täiesti teistsuguse maailma millest tal oli võimatu aru saada , mismoodi see toimib , miks toimib . ja vot see radikaalne niisugune muudatus , mille üheks põhjuseks oli ka see tühistamise kultuur , mis siis rakendus . muuseas , termin tühistumine , tühistamine ja see fenomen kui niisugune on väga-väga vana , näiteks ostrakism klassikalises Kreekas , mida Kleistenes ju sisse viis , ehk siis mõjukas ja ohtlikuna tundunud poliitik 10 aastaks saadeti linnriigist ära ,
see on ju sellise kustutamise või tühistamise kultuuri üks näiteid ja oli veel teisi. Aga kunagi nad ei olnud nii metoodilised, kui ütleme hakkas pihta siis sellises monoteistlikus kristlikus impeeriumis alates Konstantinusega juba. Ja veel paar sõna selle filmi niisuguse süžeest, et nende materjalide avastamine, mida hävitati, kuidas metoodiliselt põletati raamatukogusid, klassikalist hellenismi juuriti välja, filosoofia koole panti kinni. Et see selles peategelases kutsub esile šoki, et see kaader, mida ma seal kasutasin, on, kus see uurija liigub niisuguses voogavas rõivas teatud aeglustunud noh, nagu visuaaliga ja loeb, et minu eesmärk oli, et selle filmi vaataja niivõrd ei vaataks, aga hakkaks nüüd kuulama seda teksti, jälgiks teksti. Ehk see visuaalsus, kaasaja filmid kipuvad ju liiga kõik tempokad olema, liiga tugeva heliga, liiga tugeva värvi teravusega. Et seal nagu need segavad asjad on maha võetud või niisugune esteetiline diskrimineerimine on toimunud ja põhirõhk on tekstil. Taatumid hävitati see, taatum põletati maha see, panti kinni see. Ja siis on näha, kuidas selles peakangelases nagu šokk tekib, nagu aru saamine siis sellest, et mis see on. Ja selle filmi lõpus siis ta satub dilemma, et küsimus on nagu Nietzsche poolt formuleeritud küsimus, mida ta oma õele ütleme kirjas kirjatas, et kui sa tahad rahu, siis usu ja võtta omaks ja usu. Ja kui sa tahad järgida tõde, kui sa oled tõe õpilne, siis sa pead otsima. Ja vaat see ongi nüüd see dilemma, mille ette see peakangelne nagu satub, et siin niisugune noh, nagu kulminatsioon on tema jaoks tekinud, ja vaat see on nüüd see, kus see klassikalise kultuuri võiks öelda nagu kokku põrge sellise noh, tolla ajal jah, nagu uue jõuga nagu vormus. Sellest me täna ilmselt räägime päris detailselt ka, aga lühidalt öeldes ja filmi niisugune süžee on väga palju tähelepanu sai pööratud selle õpetlase sise monoloogile, vaat noh, ütleme, kuidas heliliselt Raun siin andiski head nõu, et kuidas mõtted, mis on peas, mida inimene sise kõnena esitab, et kuidas need erinevad näiteks nendest heliliselt mõtetest, mida inimene välja ütleb, mida mina näiteks välja ütlen, eks ole, mida selle saate vaatajad kuulevad, eks ole, et samuti tempo. Tempo on teissugune, helitaust on teissugune, juba klooster ise on meditatiivne, kuidas seda kloostri niisugust nagu helilist akustikat, helipeegeldused seintelt, palju tühja ruumi on, valgus mängib sellega kaasa, eks ole. Et need on kõik väga huvitavad küsimused, mida tuli lahendada, nii et film on ühest küljest nagu tiheda sisuga, aga teistpidi küllaltki minimalistlik oma niisugustest nagu vahendites. Mis sul siis tuleb filmiga? Filmiga? No ma lähen praegust, Mart toob mind sinna filmi sisse tagasi. See oli noh, see ütleme see heliline protseduur oli ikka oluliselt varem enne selle filmi lõppemist, kui see minu osa seal sai nagu noh, ütlen täidetud, aga ma tekisid natukene võibolla laiemad mõtted praegu üleüldse, et üldse selle tühistamise ja inkvisitsiooni tühistamine vahe pole siis okei, okay, kastume sõna tühistamine, kustutamine, väga hea, kastume sõna kustutamine, et selle taga on tihti inimlik arrogants ja mitte ideoloogia ise. Ja noh, näiteks kristliku maailma puhul on, noh, kristlik maailm on lootus ja armastuse maailm, eks ole, ja mõtled, et noh, mis seal siis nagu väga saab olla. Aga tuleb inimene, kes hakkab seda väänama ja tekitab kultuse, mis on siis, ma ütleks tegelikult selle kohta ilmselt pseudokristlik, kui me ütletame siis iganes, ja siis toimuvad ka sellised väändumised. Et ja siin koha peal on tavaliselt see põhjus on inimese
vaimne võime ja mäluline võimekus ja siis see , kuidas see sotsiaalselt reageerib teiste inimestega ja loomulikult arrogants ja võim on see , mis selle , mis need tööriistad on , eks ole , ja siis sellest tekib üksmeel , hirmupõhine tõenäoliselt . et mina vaatan seda tühistamist millegi sellisena umbes , aga üritaks nagu selle inimese seal nagu ma üritaks nagu nii selle ideoloogiale vaadata võimalikult suure empaatiaga kui sellele inimesele , kes seda , kes selle mõõga kätte võttis , eks ole , kes läks ründele . et seal on mingisugused , mulle aina rohkem paistavad seal isegi selles pahatahtlikus inimeses mingisugused naiivsed rumalused , et võiks , mõnikord võiks öelda , et vabandust , et läks valesti , eks ole . aga et tühistajat ei tühistaks veel , ütleks lühidalt niimoodi . vaataks teda . jah , no siin on õige mitu niidi otsa , mida sikutada . Mulle väga meeldis seesama unenäo või magama jäämise metafoor , väga kõnekas , et kui 5. sajand enne meie Platoni aeg suikus ja ärkas seal Plotinuse ajas üles , siis suurt midagi ei olnudki muutunud , aga siis tuleb Augustinus sinna õige pea , okei, siin on natuke aega , aga ütleme , mis siis , keskendume sellele , et mis siis juhtus seal kolmas-neljas sajand , Kristus saab riigiusuks , eks , et see on tõenäoliselt see . nojah , natuke tuleb võib-olla siis minna tahapoole . Kristluse teke on ka meie ajaarvamise skaalal väga täpselt dateeritav , õieti on need nagu kokku viidud tahtlikult . Me kipume arvama , et rääkides kristlusest , me räägime mingist ühest kindlast ususuunast . Tegelikult esimestel sajanditel kristlus praktiliselt ei erine teistest juudi sektidest . Tegemist on puhtalt juudi sektiga esimesel sajandil , teisel sajandil . Ja et me ei räägi mitte lihtsalt ühest kristlusest kui niisugust , vaid paljudest kristlustest . Nagu üks autor on seda väljendanud , et noh , tolle maailma segaduse ja ebakindluse oludes meil on täielik noh , niisugune supermarket kõikvõimalikest päästepaatidest . On filosoofid , eks ole , stoikud , küünikud , Epikurus , ma ütlen vahele , et ma kreekakeelseid termineid kasutan natuke teistmoodi , et ma kohati ei tea , kuidas Eestis on tavaks öelda , et ma Kreekas elan ka ja väga tihti kasutan nagu niisugust , et loodan , et ei pane filoloogid pahaks , kes on eesti keelde tõlkinud ja mõelnud need õiged vasted , aga et on kõikvõimalikke sekte , midras kultus on maniheism , mis tekib , mis on märksa enam taga kiusatud näiteks Diokletianuse poolt , kui kristlus oli . maniheism , ainult et nemad ei näinud selles midagi niisugust noh , kiiduväärset , et keegi lüüakse risti ja kannatab nagu jumala pärast . Eusebios , kui see Eusebios oli see , kes kristliku kannatuse suureks rääkis . aga et neid kristlusi ise ka on väga-väga erinevas vormis . Tegelikult tohutu hulk erinevaid arusaamu ja kuidagi need erinevad arusaamad eksisteerivad omavahel noh , enam-vähem dialoogis . Kogu antiikmaailm on ju paljune , mitmekesine , tunnetuslikult , ta on täielik sümfooniaorkester . ja need olulised sündmused hakkavad pihta , kuhu me jõuame ju tegelikult neljanda sajandi alguses , kus keisririik satub väga tõsistesse finantsraskustesse , võimukriis tekib , võimuvõitlus ja Konstantinus , keda hiljem hakati nimetama siis suureks , kes ennem kristlaseks hakkamist oli midrase kultuse ju praktiseerija , samamoodi seal kultuses siis armulauda jagati , jumala sünnipäeva , kui nii võib öelda , tähistati 25. detsembril . Pompeius suur tõi selle religiooni
või kultuse impeeriumi. Nii et meil on tohutu hulk erinevaid niisuguseid suundi. Ja olles küll mitte ajaloolane, võib-olla ma esitan oma nägemuse sellest, et kogu selle ajaloolise situatsiooni saatuslikuks momendiks on see, kus kriisis olev, äärmises kriisis olev impeeriumi võim kohtub ülima ambitsiooni ja võiks öelda isegi paranoilise niisuguse ebakindluse ja kahtlusega ja võimalusega siis võtta üks selline religioon ja teha sellest midagi niisugust nagu me loeme Šveitsi rahvuseeposest Wilhelm Tell, kus posti otsa seatakse üles üks müts ja seda peab siis iga mööda käia kummardama. Me teame, Wilhelm Tell hakkab naerma, see on väga ohtlik, hakatakse naerma võimu sümboli üle. Ja vaat kristluse päris esimestest niisugustest, see on vist 323, kui ma õieti mäletan, kui kristlus ei kuulutata küll mitte riigi usuks, aga ütleme, et talle antakse niisugune täielik, nagu õiguste ja ka soosingu nagu kas on siis, kui Konstantinus ise astub pärast seda, kui Konstantinus ise risti uskva? Selle suhtes on... Seal kandis umbes. Jah, ma ei ole kiriku ajaloolane. Aga umbes siin tunnetuslikult ta võiks olla seal kuskil. Jah, noh, ütleme, see tema nagu väidetab pöördumine või see lugu, kus ta siis taevas risti näeb. Mm-hmm. Pragmaatilisemad inimesed ütlevad, et valis selle partei, millega ta nii-öelda võidu võis saavutada. Ja seal on üks moment, et kui... Nagu Rooma impeeriumis on tohutu hulk erinevaid kultusi, neil on oma niisugused õigused, positsioonid, ainukene asi, mida nõutakse, on teatud lojaalsustest võimu suhtes. Mm-hmm. Kristlaste puhul alati kaheldi, et kas nad on ikkagi nagu võimule lojaalsed. Maniheistide puhul oli ette juba teada, et nad ei ole, seetõttu maniheiste märksa rohkem kiusati taga kui kristlasi. Oli veel teisigi, ta kiusati filosoofe, kiusati taga, saadeti eksiili. Kõik see oli midagi niisugust, mida võim paranoiliselt, kriisi jõudnud võim paranoiliselt jälgib, et likvideerida rahutus, harimatus sinna hulka veel. Näiteks Maximianus, üks kaaskeisritest, kes ka valitseb, kui paneküüriline poeet püüab teda meelitada ja võrdleb teda Scipio Afrikaanusega, siis Maximianus jääb vait ja küsib, et ei tea, kes too mees veel oli. Tähendab, nad ei tea mitte midagi Rooma ajaloost, teistest keisritest välja paistvast niisugusest, nagu perioodist harimatus, võimu paranoia. Ja vaat niisugustes oludes siis Konstantinus otsustab teha väga radikaalse reformi. Ta viib pealinna Roomast. Konstantinopolis. Jah, pisikene küla, Byzantio. Hiljem saab sellest siis Konstantinoopol. Ja muudab ka religiooni. Võtab ühe, mis siis toimib niisuguse lojaalsustestina. Roomas on... senat, kes koosneb traditsioonilistest ütleme, aristokraadi perekondadest, kellel on kultuur, haridus, ajalugu. Nendest on ta kaugel ja Konstantinuse ümber siis selle uue religiooni mõjul hakkab koonduma niisugune klerikaal, poliitiline, lojaalne koorik, võiks öelda. Ja vaat see on selline vutlar, mis teda isiklikult siis kaitseb. Kristlusele kohe päris algul ei anta ainu niisugust nagu õiguse positsiooni. Ajaloolased, kiriku ajaloolased siin veidikene lahknevad oma arvamustes. Pigem võibolla Konstantinus tahtis nii, et kõigil oleks hea. Nagu mõni ärimees kõikidele parteidele raha jagab, et, mm-hmm. et kes siis iganes nagu võidab, et aga kuna kristlus on monoteistlik religioon ja judaismist ju tegelikult välja kasvanud, siis meele hea tähendab ja meele järgi oleme tähendab väga sageli seda,
et ei tohiks nii hea olla nende suhtes, kes ebajumalat kummardavad. Et on ainult üks jumal olemas. Ärgu olgu mitte kedagi sinu kõrval, vaid see sama radikaalne niisugune monoteism. Ja juba veidi aega hiljem me näeme, kus hakatakse kõiki teisi religioone ära keelama. Kristlus hakkab represseerima maniheismi, kes ise oli taga kiusamise all. Igasugune niisugune klassikaline tarkus kõigepealt tundub kahtlane, siis ohtlik, seejärel otse nii-öelda nagu hinge pääsemist ohustav. Ja Konstantinos Kavafisel on üks tore luuletus, on minu üks lemmik poeet Kavafis, Konstantinos Kavafis. Ja tal on luuletus nimega Tonevreon, mis tähendab nagu juutidest või juutidele. Ja seal on ilus kirjaldus, siis Kavafis sündis ja suure osa oma elust veetis Aleksandrias. Ja see oli kosmopoliitne linn, aga mitte ajal, kui Makedoonia Aleksandros või Aleksander Suursele rajas, ka mitte Ptolemeioste ajal. Ptolemeioste ajal oli ta suletud kreeklastele mõeldud moodustis. Aleksandria raamatukogus töötasid eri kohtadest tulnud õpetlased, aga hiljem Rooma impeeriumi ajal tekis juus mõiste, see oli Rooma kodanik. Me mäletame, kuidas Paulus ju tegelikult ju isegi võib-olla algul varjab seda, et on Rooma kodanik, et tal on need õigused ja siis kui olukord tale ohtlikuks muutub, siis ta selle trumbi käib välja, et te tahate peksta ju Rooma kodaniku, eks ole. Et selles luuletuses siis on, see on lühike luuletus, seal on kirjaldatud väga andekat juudi noorukit, kes on suurepärane Disco Volos, see on see kettaheitja, tunneb poeesiat, filosoofiat. Ta on läbi ja lõhki sellest hellenistlikust kultuurist nagu läbi tikitud, põimunud, suurepärane kõikides nendes aspektides. Aga salajas, nagu ka Vafis ütleb, ta alati hinges loodab seda päeva, mil ta saab uhkelt öelda, et ma pöördun tagasi oma esivanemate usu juurde. Ja Kavafis ütleb, et seda päeva kunagi ei tule. Et ta on ära võidetud selle hellenismi poolt, ta on ära võidetud selle. See on niisugune toredad luuletused, jah, Kavafisel. Ja, no, kas ta on eesti keeles ka esindatud või? Ma ei tea. Midagi vist on. Mati Sirkel on minu arust. Midagi on minu arust, jah. Jah, ta on tõlkinud. Ma ei tea, mis keeles ta on tõlkinud, aga igal juhul Kavafis on eesti keeles olemas ja Mati Sirkli tõlked on kõik väga ilusad, nii palju kui ma olen neid lugenud. Ja Konstantinos Kavafis on, ta on tema kaanon, see on internetis olemas, on kreeka keeles, on ingliskeeles olemas. Et need on, need tema luuletused on sellised ajaloolised etüüdid, reeglina need puudutavad siis niisugust klassikalist perioodi. Mm-hmm. Aga nii, et on... Mille Kavafis eluaastad umbes olid? Kavafis eluaastad olid 1800 lõpp. 1900 alguses Aleksandria, ma täpselt ei mäleta, aga niimoodi, kui see 1900 esimene pool. Ja niisugused poemid, et näiteks üks väga, väga tore, ma hommiku just lugesin, see on Nero. Et Nero priskest söögist ja ohtrast veinist teadvusetuna lamab oma voodis. Ja alumisel korrusel, kus on siis esivanematu niisugune nagu pühamu ja seal esivanemate vaimud hakkavad ilmutama rahutust, sest nad kuulevad lähenevate fuuriate või kättemaksu jumalate
samme. Mm. Nero ise ei tea midagi, tema teadvusetu on seal voodis, pühärdab ja niisugused, noh, kuidas öelda, et nagu poemid, kus sa pead nagu ajaloolist tausta veidi teadma, mm-hmm. kus sa pead nagu seda ajaloolist tausta teadma. Ja need Kavafise poemid lõikavad sellise terava aspekti, kust sa näed selle ajaloolise nagu momendi kohta midagi väga olulist. Vaat kreeka kultuuris üldiselt on oman asjade nägemine. Kreeklane on vaatleja, ta on asjade nägija, ta on asjade jälgija. Olen püüdnud ise ka sellist nagu omadus endast arendada, näiteks mida tähendab teritatud pilk. Selles filmis, millest me rääkisime Inkvisiitorid, see uurija ühel hetkel viskab need eugeenilised mõõteriistad käest ära ja ütleb, et minu silmad on märksa tundlikumad kui need mõõteriistad. Mm. Aga nad on tundlikumad üksnes siis, kui inimesel on teritatud pilk. Vaat omada teritatud pilku klassikalises mõttes tähendas, et sa näed inimese karakterit. Karakter on inimeses midagi niisugust nagu olulist. Näha karakterit, näha, mida inimene võib teha ühel, teisel ja kolmandal hetkel. Mm. Et sa tegelikult näed nagu inimesest läbi. Ja vaat teritada pilku tähendabki näha nagu inimese karakterit, näha, kes inimene on olemuslikult. Ja see oli väga oluline omadus, see tähendas ka füsiognoomika jälgimist, näkku vaatamist. Kaasajal näkku vaatamist, näo järgi otsustamist peetakse vist tabuks ja poliitiliselt mitte korrektseks tegevuseks. Ja. Aga võtame korra Raunile ka, et sellise kõrvalt pilgu, et kuidas, mis sa oled nüüd pikalt kuulad siit kõrvalt, et mis mõtted on sinus? No, mõtted tulevad ja lähevad. Et püüan vähem rääkida. Ei, Valt väga, ma tunningi Valti kuulema, sest Valt teab lihtsalt nii palju. Aga ütle oma nurka ka vahel. Oma nurka ka, et muusiku nurka. Muusiku nurka, jah. Kõigelt mul kommitab siukene mõte nagu infosäilivus ja infotäpsus see säilivus, ehk siis kui me võtame näiteks kirjeldused paganlikest kultuuridest vanematest, siis need tihti on või noh, ma ei tea, võibolla tihti on vähed, võibolla ongi ainult kirja pandud tänu kristlikule kirja kultuurile, ütleme niimoodi. Ja täpselt sama tõlkes kaotsi läinud asi, või minu arust juhtus ka, noh, selle tänu Martin Lutheri heale soovile, mis kokkuvõttes on viinud minust selleni natuke välja, et isegi vaata, et tänapäeval on kirikse midagi, et kiputakse tühistama. Et kas on siis kättemaksu aeg või, aga mina ei tahaks tuletada meelde seda, et kätte ei ole mõte maksta, aga kui siis inimestele, mitte õpetusele, mis, et ja siis selle teine mõte läks praegu ära, aga jah, et see oli see üks mõte, mis ma praegu tuli meelde. Ja ma vaatan üldse seda inimese nii-öelda või kultuurilist mälu või tervikut vaatan hästi vigasena alati. Ma võtan nagu selle arvesse, et igast asju ja inimlike kiusatusi on, mis panevad liialdama üle poetiseerima asju ja siis see kandub põlvest põlve edasi ja siis me 20. sajandil või võib natuke varem hiljem üritame seda rafineerida nagu täppis teaduseks, eks ole, selle üks õpetuseks steriilseks niimoodi, kus võibolla isegi ei ole ühtegi siukest, noh, mis sobis kõigile, ütleme niimoodi, hästi ratsionaalselt, eks ole, siis see tuleb väga subjektiivne kokku, see õpetus, et mul tekisid siukse mõte praegu. Jah, see, ma noppisin siit sinu sellest üles, et võibolla ja huvita kuulda Mardi arvamus siin ja saame tagasi pöörada selle põhiteema juurde ka, kui aga et kas, mis ütles Raun praegu, et see, mis juht, mida Kristus tegi siis ütlema antiikkultuuriga seal 3.-4. sajandil, et kas midagi sellist võib olla praegu juhtumas tema endaga, et kuidas sa seda paraleeli näed? No jah, eks see on ju tavaline asi, Kristlus ise ju on ka tänapäeval väga palju teist moodi.
et võtame , noh , võtame lihtsalt niisuguse momendi , et Nikaia kirikukogu mm-hmm. see on mingi siis see on 325 või mm-hmm. et seal põhiküsimus on , mis vahekorras on isa ja poeg mm-hmm. ja noh , ennem seda ja ka mõneti peale seda on erinevaid niisuguseid teooriaid , et Jumal poega või Jumala poega Kreeka kultuuris , Kreeka kultuuriruumis väga palju niisuguseid paradigmasid on . inimese teatud jumalikkus , Julius Caesarit hakati nägema teatud niisuguse noh , nagu jumaluse kehastusena Makedoonia Aleksandros , tähendab inimene , kes teeb väga paljus asju , mis on jahmatav ja suur , vot sinu seltsi nimi on Edmund Burke'i selts yeah. ja Edmund Burke on ju kirjutanud väga kuulsa töö on ilust ja ülevast yeah. ja tema käsitlus just nagu sellest , et mis see sublime või üle on ülev on , et mis momente ta nagu kutsub noh esile ja siis see efekt , mida ta psühholoogiliselt esile kutsub , see on astonishment ehk see on mm-hmm. teatud niisugune yeah. jahmatus eks yeah. ole , see on jahmatus jah ja nüüd on huvitav näha , kuidas edasi läheb Edmund Burke , ta läheb , et mis sealt edasi veel tekib , see on admiration . Astonishmentile järgneb jah ? jah , jah , jah , admiration , reverence mm-hmm. ja respect , eks ole mm-hmm. . Ja kas ta ka worship või mingi , tähendab põhimõtteliselt niisugune nagu religioosne selline , antiikajal keskne termin on kalos , klassikalises antiigis , kalos Kreeka kultuuris , mis tähendab hüve ja hea . no vot hiljaaegu kuulsin ühte riigiõiguse professorit siin Eestis rääkimas , et miks meil riiki vaja on , ta ütles , et selleks , et riik saaks oma kodanikke kaitsta , vale . Aristoteles päris alguses oma teoses riigist ju ütleb , et mitte ühine majandustegevus , mitte kaitsmine , vaid teatud hüve . Kaalos , teatud hüve , mida kaalos, poolis jah ja, , rinnliik suudab tekitada ja mida mitte ükski niisugune noh , nagu kogukond või küla ei suuda , et poolis Kreeka kultuuris on midagi väga unikaalset , sest see hüve , mis seal tekib , on midagi väga niisugust unikaalset . ja vot noh , tagasi selle Nikaia kirikukogu juurde , seal ongi küsimus , et mitte lihtsalt , et kristlus ei ole mitte lihtsalt väljapaistev inimene või jumala poeg , jumala tekitatud , et oli hetk , kus oli jumalaga või kus poega ei olnud , aga jumal oli , et siis see nagu kanoniseeritakse , ma ei ütleks , et lahendatakse , sest keiser on seal kirikukogul kohal , sisuliselt vaatab käekell , kui nii võib öelda , ja ütleb , et lahendage see asi nüüd väga kiiresti ära . Tähendab , meil on kirikukogu , kus sellist teoloogilist problemaatikat , keerulist teoloogilist problemaatikat , kus on kokku pandud vanatestamentlik judaistlik ideoloogia , ekstreemne , kohati isegi fanaatiline ideoloogia , peen Kreeka filosoofiline aparatuur ja poliitiline võim . niisuguses nuputamist palju . ja ainukene , mida seal esindatud siis ei ole või keda ei ole esindatud , ei ole muidugi filosoofe esindatud , on poliitiline võim ja seal on siis need teoloogid , kes on paljus õppinud peaaegu ühtede samade kateheesi koolide juures . ja vaat seal käibki Aarios siis mõistetakse hukka , Atanasiose positsioon võidab , isa ja poeg on võrdsed , püha vaim tuuakse siia sisse , vot tekib niisugune noh , Nikaia usutunnistus . see kolmaine kontse tuleb siis sealt ? See tuleb sealt jah , ja seal põhiküsimus ongi just selle isa ja poja vahekorra küsimus . Ja kui nüüd see on nagu ära fikseeritud või paika pandud , noh kujutame ette , et filosoofilisi probleeme ju ei lahendata niimoodi , et me määrame , otsustame , et on nii ja saab niimoodi olema ja me seda enam ei muuda . Ja väga sageli teoloogid on uhked , et see usutunnistus on juba peaaegu noh , ma ei tea , no peaaegu 2000 aastat , eks ole . Noh jah , on eksisteerinud
siis võib ju mõelda niimoodi, et inimese enda tunnetus ja arusaamine ju areneb, eks ole, et see muutub. Aga eelkõige seal on näha seda poliitilist tellimust, poliitilist survet, saada mingi formuleering, millest ära langemine automaatselt on riigi võimu vastane selline aktsioon. See väljend, mida ma kasutasin filmis ka, et see on teoloogilis-poliitiline koorik, klerikaalne koorik. Kristus ise minu jaoks on väga suur ja imetlusväärne inimene ja õpetaja, aga see klerikaal-poliitiline koorik, mis sinna sisse siis nagu või ümber moodustab, see on küllaltki vastutav väga paljude asjade eest. Ja taustaks on ikkagi see, mis ma õppisin üles, see 3. sajandi Rooma impeeriumi kriiseks, inflatsioon ja kogu see on lähtekoht. Lisaks muidugi ka erakordselt, ütleme, niisugused võimuparanoilised isiksused keisritena. See on ka kriisist, kui on ajad rahulikumad, siis on võibolla paranoiale vähem. Ja nüüd tekib siis see olukord, et religioon või ütleme koos sellega kogu kultuur on välja vahetatud, pealinn on viidud kusagile mujale, tekib hoopis teissugune, kas või karjääri tegemise süsteem. Sul ei pea enam olema sidemeid vanade aristokraatlike suguvõsadega, hariduse ei ole klassikilises mõttes enam innatud, päris olulisem on see, et sa oled kristlane. Ta keerab ikka uue lehekülja. Jah, sul on selline CV piiskopi poolt, et kui Rooma impeeriumi ajal ennem kohalikud võimu esindajad, need on siis määratud keisri poolt, kes seal siis valitsevad, need vahetatakse välja piiskopidega ja noorte inimeste, noorte meeste unistus on olla võimalikult lähedal piiskopile, teha karjääri. Mitte omandada niivõrd teadmisi, olla selline sõnaosav propagandist, ilmutada igal võimalikul juhul oma lojaalsust siis. Nii kui 17. aastal oli tõenäoliselt parteikeskomiteele olla kasulik lähedal ja nagu sellistel pöörangulistel aegadel on tõenäoliselt. No vaat, nüüd me olemegi jõudnud selle küsimusele, et kas on mingisugune paraleel selle tühistamise vahel, mis oli 4. sajandil ja see, mida me kaasajal näeme ka kristluse puhul, eks ole. Või 20. sajandil. Jah, et siin on väga olulisel määral küsimus puhtalt võimus. Täiesti nõus. Ja ma lisaks siia juulde, et kahtlustan ise, et natuke see, kuidas see, te mis see võim, miks see võim niimoodi teeb, on võibolla siis see, et täpselt see parteiline kuuluvus, mitte tegelik veendumus on see, mis, kus see käärimine toimub ja inimene tegelikult ei usu enam ennast ja siis ta hakkabki talitama niimoodi võimuga lahmides, ütleks niimoodi ja siis need vead tulevadki, et just kõrvalt vaatana propageerides midagi, millest sa ise ka päris otseselt ei kuule, aga mida sa vaatad nagu kasuliku siukese parteina. Seal tuleb mingi kaadi minu vastu. Südamatunnistuse kaadi tuleb sa kohast. Tuleta Mart meelde, et Diokletianuse valun veel, mis te tema, mis on tema, ta on 3. sajand kusagil. Diokletianus. Ja ikka ütleme 4. algus, jah, 3. lõpp. Aga 3. lõpp niimoodi, jah. Ja neljand algused. Ütleme see Diokletianuse... Oota, kas sama Diokletianus on siis pärast? Ei, ta on ikka enne Konstantinust, jah? Jah, enne. Ja just? Jah. Aga muidugi, jah, 200 on ja 3. soore, jah. See võimu võitluse võibolla kõige... 3. sajandi lõpp, sa ütled, jah? Isegi nagu psühholoogiliselt ehk kõige mõjuvama kirjelduse sellest võimu võitlust me leiame keiser Julianus, eks oli Julianus filosoof, kes oli Konstantinos... See, kes pagaluse tagasi tõi või? Korraks või? No jah, termin paganlus tuleb ju ka paganus. Jah, sellega see on üks nendest žargoonidest, millega nagu püüti häbi märkistada ja madaldada kõike seda, mis ei olnud kristus, et paganus
oli termin , millega osutati lihtsameelsetele talupoegadele , kes elasid ümber Rooma ja kui selle terminiga nüüd märgistada Aristotelest ja Platonist mõjub nagu natukene niimoodi sa ütled , et see termin tuli siis sealt Rooma ümbruse talupoegadest tuleb see no paganus jah , nii ma olen nagu lugenud selle kohta jah , et seal on veel teisi selliseid termini moodus , moonutusi , näiteks noh , epikuurlik , epikuurlane , eks ju . Epikuurlik elu . Inglise keeles on heathens või ? kuidas ? kas heathens on , mis see inglise keeles , jah , mis see ? Pagan . aa , pagan . mis see heathen siis on ? aga mingi heathens on ka ju kas mingites tõlgetes või ? jah , ma jään praegu võimalik , jah . nii , paganus . jah , pane sünonüümid sisse , sealt tuleb , jah , jah . vaatan , nii , mis see , aga räägi . ja noh , võib-olla kõige psühholoogilisem isegi nagu noh , psühholoogiliselt mõjuvam on see kirjeldus , mida me leiame keiser Julianuse kirjast Ateena parlamendile ja rahvale , kus ta räägib sellest julmusest , mida temale on nagu osaks saanud . et peale Konstantinuse surma Konstantinus suure surma , siis Konstantinuse ellujäänud pojad , kolm tükki , korraldavad tõelise veresauna oma lähisugulaste hulgas , umbes 20 vähemasti lähisugulast tapetakse maha . tapetakse ka Julianuse isa , aga Julianus tol ajal on niisugune pisikene poiss veel . see on see , kes Metsar on teinud selle eestikeelse romaani , eks ole , keiser Julianus . Leo Metsari on see . ma ei oska . minu meelest on jah , ma saan aru jah . ütleme , kui ta on teinud keiser Julianust , kes oli filosoof , kes ja, oli Konstantinuse vennapoeg , siis see niimoodi on . ja Julianus pisikese poisina siis saadetakse noh , niimoodi klassikalist haridust õppima , temast tahetakse teha niisugust elavat sümbolit , keda on ohutu saata mingitesse kaugetesse impeeriumi piirkondadesse , lihtsalt näidata , et keisri võim selle isikuga on füüsiliselt kohal ja õpi filosoofiat ja tuuakse noorukina siis Itaaliasse , seal ta räägib , kuidas 6 aastat hoitakse teda kinni . ta ei saa kokku puutuda oma eakaaslastega , oma klassi inimestega , ainult orjad , kellega ta siis suhtleb , harimatud orjad . ja ta ütleb , et jumalad otsustasid päästa mind filosoofia kaudu , see , et ta oli filosoofilise treeningu saanud , see tegelikult päästis teda kui isiksust . ja siis kamandatakse ta keisri võimu poolt Rooma , elab seal ühes pisikeses mõisas hinge kinni pidades , ei julge kellelegi kirjutada , kirju talle saadetakse , aga vastu ta ei julge kirjutada . ja siis saadetakse umbes 300 legionäri saatel , kelle ülesanne on teda valvata siis kauge impeeriumi nii-öelda piiride äärde , näidata , et keiser ise on just nagu kohal füüsiliselt . aga olud muutuvad keerukaks , sõjas sa ei saa alati prognoosida neid protsesse ja siis too nooruke niisugune noh , keisri esindaja hakkab ise praktilisi militaarmanöövreid juhtima ja osutub selles väga edukaks . ja sõjaväelased alati oskavad hinnata neid inimesi , kes nende elu säästavad . ja vot siis noh , teevadki selle ettepaneku tegelikult , et see mees võiks nagu keiser olla . ja vot see kirjeldus just , mida ta selles kirjas , ta on ju filosoof ja need kirjad on kõik koostatud niisuguse kirjandusliteratuurse meisterlikkusega , et see pilt nendest hädadest ja kannatustest ja sellest võimuparanoiast , mida ta esile maalib kõigi nende lähisugulaste maha tapmine , et noh , see näitab seda täiesti niisugust noh , nagu ebatervet õhkkonda , mis selle 4. sajandi esimesel poolel on ja vot sinna umbes jääb ka see ennem on see kirikukogu olnud siis hakatakse väga kiiresti seda nagu võimu kindlustamise elemendina ja instrumendina kasutama
Julianus ise salapärastel asjaoludel sureb, minnes siis Pärsia vastu sõjakäigul. Ja noh, hilisemad keisrid, nemad siis klassikalist antiikkultuuri juba vägagi niimoodi järjepidevalt, no võiks isegi öelda nagu kustutavad. Mm-hmm. Üks väike näide, ma tean, sinu järgmises saates on Kreeka professor, kes räägib ortodoksi tervendajatest. On mul õigus, jah? Reklaami järgi vähemalt. Mitte saates, vaid lehes. Lehes. Jaa, jaa, see saates, tuleb ja. Nüüd, jah, laupäeval on, tuleb leht, jaa. Et noh, lihtsalt näide sellest, et mismoodi nagu klassikaline selline maailm nagu kustutatakse on see, et välja paistev staar, arst Kalinos, mm-hmm. eesti keeles peaks vist Kalenos või ja mina olen seda Kalenosena. Kalenos, jah. Ja. Aga Kalinos, see ei tähenda ka midagi. Kreeka keeles, jah, Kalinos. Kalinos, et noh, kes on nagu meditsiini üks isadest Hippokratese kõrval. Et Bütsantsi kultuuriruumis tema teoseid praktiliselt ei leia. Ja tegemist on arstiga, kes noh, mitte ainult ei ole niisugune staar ravitseja, vaid kes väga põhjalikult teab anatoomiat Pergamoni linnas, kus ta sündis ja kasvas ja seal ta ju veedab päris pika perioodi gladiaatorite kooli arstina või siis kirurgina, ehk inimene, kes näeb väga palju praktikat ja haavad ja see ei ole soolapuhu ja see on inimene, kes teab, mis asi on haavad, kuidas haavad paranevad ja kuidas haavad ei parane. Ja mitte ainult, et ta ei anna diagnoose, aga ta annab ka prognoose, ta ütleb ette, et siin on nii ja niisugune haigus, et mõne aja pärast hakkavad sellised ja sellised mm-hmm. asjad ennast nagu ilmutama protsessid. Ja Bütsantsi nagu kultuuriruumis me Kalenose teoseid ei leia. Mm-hmm. Et on nagu alati armastatakse ju rääkida Hypatiast, see on see kuulus väga ilus ja tark neoplatonistlik naisfilosoof, kes siis mõrvatakse noh, usufanaatikute poolt 415 Aleksandria linnas. Kas siis ka on see raamatukogu põletamine samal ajal või? Jah, sul on päris head teadmised. Tavaliselt arvatakse, et Aleksandria raamatukogu pani põlema Julius Caesar, kui sa küsid inimeste käest. Ei klapi, loomulikult ei klapi. Et tegelikult et see raamatukogu hävitati ikkagi jah, kusagil umbes viiendal, võibolla kuuendal sajandil. Ma mäletan, kui ma hakkasin Kreekas käima, suhtlema ülikooli inimestega seal kreeklastega ja külastasime muisse Nemea, seal tuleb see Nemea lõvi, eks ole Nemea. See on Peloponiisuse poolsaarel siis. Mm-hmm. Ja Stephen Miller, väljapaistav Ameerika arheoloog, mm-hmm. näitas mulle neid templi varemeid. Tema oli ka antiikstaadioni seal üles leidnud ja välja kaevanud. Ja ta ütles, et kui ta noore mehena tuli Nemeas, siis muidugi oli see hypotees, et maavärin on templid kokku kukutanud. Ja vaat hea arheoloog konsulteerib väga paljude teiste eriala spetsialistidega. Ja Stephen Miller konsulteeris geoloogidega. Ja need tulid ja vaatsin neid kive ja hakkasin naerma ja ütlesid, et siin ei ole tegemist mitte maavärinaga, vaid siin on tegemist inimkätega. Laupäevakuga. Ja et siin on tegemist niisuguse metoodilised Zeusi templid, muistes Olympias hävitati no umbes mingi 60-70 aastat. Et me teeme vahet kahel asjal, me teeme vahet niisugusel raevul, mis tekib mõnikord sõja käigus vaenlase vastu. Ja see on midagi, mis tekib, kulmineerub, omab hävitavaid tagajärgi ja siis raugeb. Aga sellest tuleks eristada niisugust juhtumit, kus meil on tegemist väga pikaajalise metoodilise kustutamistegevusega. Mm-hmm. Ja mis toimub
mitte niisuguse hetkeimpulsi või raevu ajendil, vaid pigem ideoloogilis fanaatilisel nagu motiivil. Ja vaat see on ohtlik. Vaat see on asi, mis on ohtlik. Mm-hmm. Filosoofia koolide sulgemine. Bütsantsi ajalugu tunneb ju väga väljapaistvaid teolooge. Mulle endale meeldib lugeda teoseid nagu Filokalia, see on siis idakiriku isade askeetide sellised praktilised õpetused ja enesevaatlused ja filosoofiat on seal vähe, aga seal on palju naljakaid kohti, kuidas seks teemonitega näiteks võidelda, missugust alkoholi juua näiteks. Aga igialjad teemad. Jah, aperitiivide joomine on väga ohtlik võrreldes veini joomisega, sest aperitiivides on aineid, mis tekitavad siis niisugused seksuaalfantaasiad ja see on palju niisuguseid naljakaid asju, aga on ka ära tunda filosoofilisi motiive, et me filosoofide häält enam ei kosta. Mm-hmm. Ei kuule. Aga me kuuleme teoloogide häält, kelle hariduses ja on tunda näiteks selline mees nagu Ioannis Disklimakos, kes siis hinge sellist tõusu ja niisugust askeetilist treeningut ju kirjeldab viis, mis moodi ta kirjutab, mis moodi ta analüüsib, probleeme analüüsib, näitab, et tegemist on väga hea ka klassikalise taustaga inimesega, eks oleks, valdab seda aparatuuri. Aga puhtalt filosoofe me enam ei kuule nende häält, ei kosta. Platoni akadeemia suletakse, see oli vist, kas see oli 520 või neksid 9 või midagi niisugust. Mm-hmm. No kujutage ette, et keegi otsustab, et paneme näiteks Oxfordi ülikooli kinni. Ja no sellega nad on seal sisulises ametis. Või siis, täpselt. Või siis, Raun on siin muusik, võtame niisuguse analoogia, et sümfoonia orkester koosneb suurepärastest pillimeestest ja korraga uue võimuga tuleb siis korraldus, et mängida tohib ainult ühte autorit. Kõik teised partituurid kogutakse kokku. Keegi, kes on vaeva näinud, ütleme seal Schuberti muusika lihvimisega ja need kuulutatakse siis väga kahtlasteks. Et ainult üks eliloo ja üks muusik. Ja muusikute asemel ka väga tihti on inimesed, kes pilli mängida ei oskagi. Aga põhimõtteliselt mängivad nad... Aga ei ole vähemalt kodalikud natsionalistid. Jah, et nad mängivad õiget repertuaari. Et see on oluline. Et kuidas Raun sulle niisugune sümfooniorkester nagu meeldiks? Mul meenus kohe, ongi muusikast näide, et ju nõukogude ajal oli saksofon ju keelatud. On siuke paha pill, eks ole. Kapitalistik ja mis iganes, et lihtsalt... Ükskõik, kui just seda mängid, ei tohi. See oli ju reaalne, see ei ole välja mõeldud. See oli tühistatud. Aga loomulikult seal oli täitsa huvitav, et siis kindlasti tekis väga kirglike tegelesi, kes seda ikka keltus mängisid, eks ole, ja seda paremini mängisid. Aga jah, et see on nagu müstiline, mida kõike siin tühistatud. Ja ma ikkagi, ma tahan nagu seda teemat nagu vaadata, et mis sellel tühistel siis viga on, eks ole. Miks ta seda teeb? Ja ikkagi ma viimasele aina rohkem elitan asju vaadata just selle empaatilise, et kas või niimoodi, minna ennast nii kaugele välja kohegi saada, aga et tühistajal on ju tegelikult tihti on tal päris aus veendumus. Jaha. Et nii ongi. Et ja tema käes on võim ja tema käes on õigus seda teha. Aga ja minu ajaks seal käärid tulevadki sellest, et kui see tühistaja tõuseb teatud piirist ülespoole, ütleme siis, see on lihtne vaadata jällegi niimoodi, et ütleme, et hakkab nii-öelda jumala asemikuks juba, eks ole. Siis hakkavad juhtuma need jamad, et inimene tegelikult ei oska teha neid asju, mida võib-olla oleks vaja teistmoodi teha, siis kukub välja see tühistus kui selline. Lihtsalt tema võimekuse puudumine ja see on
see , ma mõtleks seda tõesti mingisuguse tuumapommiga või selle tehisintellektiga või no mis meil siin ära keelatud on , aga mis ometi eksisteerivad , sest hoolimata , et nad on ära keelatud ja see on nagu aja küsimus , millal see osavatesse ja eriti pahadesse kätesse satub , see teoreetiliselt , eks ole . et jah , tühistame midagi sarnast minu arust , jah  aga me oleme siin tunnikest on nüüd koos istunud ja seda tühistamist ja kõike vaadanud , ma tahaks juhtida vestluse nüüd teemale polüteism ja monoteism , sest see tundub olevat seal see operatsiooni platvorm või see operatsioonisüsteem , mille peal see asi kuidagi liigub , et mis sõna , Raun , polüteism , mis sulle kõigepealt muusikuna või kuidas ütle palun , tee sa algus sellega ja siis vaatame . Mina olen polüteismi puhul olen ma nagu ütleks , et kõrvaltvaataja , et ma ise otseselt ei tunneta niisugust asja oma maailmavaates . et selles mõttes mul see natuke jällegi , kui ma seda kirjeldama hakkan , siis ma võin minna selle tühistaja rumalusse ise laskuda , eks ole , et sellest ja hakkan ise seda tühistama , aga et see vastuolu , eks ole , et üks või mitu , et meil on mitu , sinul üks või et see konflikt sellest tuleb , eks ole . noh , tehniliselt tundub , et ühe õigustamine mitme üle on nagu loogilisem ja lihtsam , mitte loogilisem , vaid ütleme lihtsam , et aga kui see , aga see teistpidi nagu ei käi , kuna kui on mitu , eks ole , siis see üks võib ka mitme hulgas olla , eks ole . et siis võiks selle , see mitme jumala usk võiks kaasata ka selle ühe , eks ole , aga kuna see üks on mitte õpetus , aga noh , jah , ütleme siis õpetuse järgi kaudselt siis või siis kirja pandud või kirjas moondunud õpetuse järgi , eks ole , on ülimuslik selle mitme üle , siis sealt see käärid tulevadki minu arust , et aga noh , et nüüd tunnetuslikult nagu ma ise räägin neid asju , et ma ei ole nii palju fakte ja seda ajalugu ammugi ei tea , eks ole , aga nagu ma mõtlen just puht tunnetuslikult . Ma isegi ei julgeks sellele mingisugust tühistavat või mittetühistavat soovitust välja kuulutada , kumb see õige on , eks ole , aga minu arust on nagu enda nagu võimekuse teadlikkus on kõige siin tähtsam , et kui sa hakkad enda võimekust ületama , siis sul on kergem hakata tühistama , sest osad asjad on juba mitte arvesse võetud ja saad võimukanalites nii-öelda . et jah , sellised mõtted selle kohta . Polüteism , räägi palun , sest saad seda asja sada korda rohkem , sest võta kokku see antiikaja polüteistlik niisugune raadiokuulajale mingi sellise ei pea ainult antiikaja olema , eks ole , et klassikaline antiik , ega antiik on ka suuresti monoteistlik , et filosoofide jumala , kui me oleme Aristotelest või et seal on väga selge arusaamine ju või näiteks kuidas Lukianos eesti keeles on ? Lukianos . ma arvan Lukianos . Lukianos jah . kõlab niimoodi usutavalt . jah , et kui me loeme näiteks tema satiire ja noh , on selge , et haritud inimene , eelkõige filosoofiliselt koolitatud inimene , noh , seda Kreeka jumalate ja ka Rooma jumalate niisugust noh , nagu rahva folkloori pärast mütoloogiat ei võtagi rohkemana kui lihtsalt populaarse uskumusena mm-hmm. mida filosoofiline tarkus siis võimaldab ületada ja analüüsida , et me räägime tegelikult ju Aristotelesest kui inimesest , kellel on üks niisugune teoloogiline algprintsiip lähte liikumatu liigutaja jah , liikumatu liigutaja , eks ole , ja et meil on ikkagi tegemist niisuguse olukorraga , kus me ei saa rahvapärast folkloori vastandada filosoofilis-teoloogilistele rafineeritud printsiipidele , et seetõttu polüteismi ja siis noh , monoteismi poleemika , juhul kui seda tahta teha , tuleks vähemasti võrdsele skaalale paigutada . aga üritame seda . ja et seda üritada , siis tuleks muidugi
vaadata üldse, mis klassikaline maailm on. Klassikaline maailm esineb, see on vist Hegel, kes niimoodi kenasti ütleb oma filosoofia ajaloost. Paljude armsate väikeste pisiasjade noh, nii-öelda mitmekesisus. See on, see on nende Hegel, poolist. Ma arvan, et see on, kui ma õieti mäletan, et see on Hegel, aga selles ei ole midagi väga originaalset öelda. See on, mida ütleb iga üks, kes klassikalist maailma veidi tunneb. See on poolis, pooles mitmuses, antiiklinnad. Kreeklane alati identifitseeris ennast oma poolisega. Ta identifitseeris Heleenina ennast Paideia kaudu, helenistliku kultuuri kaudu, kultuuriline identifitseerimine. See teine linnriik võis olla kusagil praeguse Afganistani territoorium, see võis olla kusagil Sitsiilia rannikul. Need olid ühe ja sama kultuuri inimesed, see tõttu, et neil oli ühesugune aru saamine, eks ole, mis asi on siviliseeritud või ütleme, noh, ütleme, paideia. Paideia on termin, kreeka keeles hääldatakse pedia, see on selline eliitharidus. Termin, me peame siin terminitest rääkima, et klassika tuleb see terminist klassikus, ehk siis eliidile või kõrgemale seltskonnale, paremale osale ühiskonnast omane, mida nad tarbivad, mida nad loevad just vaimses mõttes kirjandus, mida nad vaatavad, missugust esteetikat arastavad, et vaatselt tuleb see klassikus. Ja niisugune polüteism, mida me antiikmaailmas võibolla nagu elitaarsel tasemel või kõrgemal tasemel näeme, ongi seotud pigem selle maailma nagu vaimse paljususega, mitte niivõrd rahva usundusliku nii-öelda mitmekesisuse, vaid sellega, et maailm ongi mitmekesine ja paljune. Ja oma kõige paremates vormides. No üks pisikene näide, kui tohib, ma ei tea, meil saate aega on, et meil see puudutab ja paraleeli kaasa. 45 minuutit vähemalt. Võtame näiteks niisuguse lihtsa asja nagu demokraatia. Antiikreka termin on demokraatia. Ja kui küsida inimese käest, mida see tähendab, siis see on siis nagu rahvavõimus. Päris täpselt see ei ole. Antiik, näiteks Ateena, demokraatia, tohutult erineb sellest, mida me näeme näiteks arenenud lääne riikides, kaasa ja lääne riikides. Mõningad näited, mille poolest erineb. Klassikleses Ateenas vastavalt Kleistinese reformidele eesmärgiks oli, et võimalikult palju erinevaid kogemusi kodanike võiksid osaleda parlamendi tegevuses, et nad saaks sellise poliitilise praktika olla parlamendi liige. Otsedemokraatia rohkem siis. Ja inimesi ei valitud sinna. Valiti muidugi, noh, ütleme, see hulk, kelle seast neid inimesi määrati teatud niisuguse liisu või loterii või niisuguse printsiibil. Et kui sa oled ühe korra parlamendi liige olnud, Ateena parlamendis oli 500 inimest, kõrtame ette, milline suur hulk. Tasu, mida neile maksti, Periklese aeg hakati neile maksma, tasu ka ennem ei olnud see tasu küldse seotud. Tasu oli keskmise töömehe või tavalise töömehe palk. See töö, mida sa parlamentis pidid tegema, ei nõudnud erilist kvalifikatsiooni. Kui sa oled tipkvalifikatsiooniga inimene, siis sul on õigus nõuda suuremat palka. Aga olla parlamendi liige tähendab lihtsalt olla normaalne inimene, omada normaalse inimese instinkte, kui räägitakse koledat asja, siis ehmatada, kui räägitakse millestki heast, siis tunda nagu kaasa ja rõõmustada. See on kõik. Mitte midagi rohkemat. Ja vaat niisuguse nagu omaduse eest sa ei peakski rohkem palka saama, kui on keskmise töö inimese palk. No juba see erinevus kaasa ajaga väga ilmne on olemas. Teiseks on see, et kui sa oled aastakese parlamendi liikme, niisugune mandaat kehtis ühe aasta. Kui sa oled aastakese olnud, siis sul ei ole parlamenti enam järgmisel 10 aastal mitte mingit pistmist.
et kui me kaasajal kuuleme seda, et ta peab jätkama, sest tema poliitiline kogemus on noh, nii palju nagu juba settinud, järgmine aasta peab jälle valimistel, tema peab, sest ta on veel rikkamaks, need poliitiline kogemus on saanud ja need edasi, seda oleks vaadatud nagu teatud hullust. Sest eesmärk on, et parlamendist peaks läbi käima sellise poliitilise kogemuse, peaks võimalikult paljud poolise kodanikud saama, see on poolisele hea. See on poolisele hea. Yeah. Ja see niisugune määramine sinna toimus ka täiesti spetsiaalse protseduuriga. Siin oli Kristiinese reformidega, moodustati siis sellised noh, nagu füüle või siis kümme, võiks öelda, ja, nagu, ja, niisugust küll, nagu triipu või suguaru, kunstliku suguaru. Nende reformidega lõhuti ära nelja traditsioonilise. Tulete palun meelde Kristiinese reformide kohta ajateljel veel? Ta oli 500 ja, millegiga, ja. Siis kuuenda sajandi niisugune nagu lõpp. Ja, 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 ja. Ütleme, selle tendentsi isaks peetakse Sooloni. Just. Ja, aga siis tuli seal vahele Pisistraatuse türanni ja tema pojad ja. Jätkasid sellega kuni siis noh, ütleme, demokraatia jällegi Ateena poolisest taastati. Mm-hmm. Ja vaat see termin demokraatia, demokratia kohta, täpne termin on isonomia, võrdsed õigused, siis tähendas, et on linn riigile hea, kui võimalikult suur hulk erinevaid kodanike omandab niisuguse poliitilise kogemuse. Mitte ainult ühest piirkonnast, vaid erinevatest piirkondadest. Need kümme kunstliku suguaru ja kunstlikuna pidid olema, sest traditsioonilised neli suguaru oma vahel võitlesid lootusetult. Seal olid need perekonna mustrid, kõik välja joonistud. Need kunstlikud suguarud lõhkusid ära selle vana struktuuri. Ja nendesse uutesse, võiks öelda siis nagu suguarudesse või füüledesse, asetati üks osa, oli mere, paralia, piirkonna inimesi, siis oli linna, kodanike vaatelast, üks oli sisemaa. See tuletab, et kas kaasaegse poliitsed parteid on juba mingil määral kunstlikud suguharud, see tuletab mulle kuidagi, see paraleel tekis mul, see kunstlik suguhar on päris hea. On päris hea sõnavaar, kõnetas kuidagi kohe. Või mis sa... Noh, ta on teistel, absoluutselt teistel printsiipidel kaasa ja parteid. Tähendab, nendel kunstlikel suguharudel või fiiledel, kreeka keeles siis fiili, mm-hmm. on kreeka keeles fiili, on fiiles, on eelkõige regionaalne muster ja neil ei ole mitte mingisugust sellist, noh, nagu partei... seda öeldakse, partei ülest. Mul ei tule praegu sõna meelda. Mitte manif, ütleme. No, parteidel on erinevad, mis asjad? No, nad väidavad teda maailmavaated, aga. Just, ja nad väidavad maailma. Mis neil veel? Nad deklareerivad, annavad programmid. Võt programm, mul ei tundu sõna meelda programmid. Mm-hmm. Et nendel kunstlikel antiik poolise suguarudel ei olnud mitte mingisuguseid programme. Mm-hmm. Nad erinesid ainult selle poolest, kes oli nende kangelane, see oli siis neile sätitud, see oli siis nende niisugune patroon või see oli nende niisugune, noh, võiks öelda nime eeskuju ja sinna kunstlikusse suguharusse kuulusid inimesed teemides, teemos, kreeka keeles peaks olema rahvas, tegelikult ei ole. Team või teemos on teatud geograafilisel viisil organiseeritud piirkond. Mm-hmm. Ja vaat nendesse kunstlikesse suguarudesse kuulus üks osa inimestest, kes elasid mere ääres. Tuli vaadata, et nende huvid ja asja nägemine on erinev. Need, kes elasid sisemaal ja kes elasid linnas. Mm-hmm. Ja juba tolla ajal, näiteks Atikas, aga mujal veel, väga suur vahe on inimestel, kes elavad mägedes, võrreldes nendega, kes elavad rannikul. Minu kolleeg Ateena ülikoolist professor Konstantinus Vuduris, praegu juba 85-aastane mees,
rääkis mulle huvitava loo, ja Kreekas ei ole ju mitte ükski piirkond merest väga kaugel, rääkis huvitava loo, kuidas ta noh, esimest korda elus merd nägi, ta oli sündinud mägi piirkonnas ja 13 aastasena koos vanaemaga ühest külast teise minnes jääb ta korraga mäe nõlva peale seisma, vaatab seal taamal midagi sinist liigub, mis ei ole taevas, midagi niisugust teistmoodi. Ja jääb lummatult seda vaatama. Ja vanaema taibatas, et poiss on esimest korda merd näinud, karjatades tormab siis lapse juurde, haarab tal käest, rebib ära ja ütleb, see seal on meri, kurjuse ja kõige halva allikas. Võt, me näeme, et isegi Kreekas, et need regionaalsed niisugused mõtte erinevused, et mere ääres elavad inimesed, kes ei ole korralikud inimesed. Meri on midagi, Kreekas kohtasin ka ühte Eesti soost ortodoksi preestrit, kes uhkusega mulle ütles, et ta 20 aastat ei ole meres ujunud. Et seal on, et ühe piirkonna inimesed demoniseerivad teise piirkonna inimesi, eks ole. Mägede inimesed siis näevad maismaa inimesi teistmoodi, ranniku inimesi teistmoodi ja vastupidi. No see on, see on vähemasti, see on küll kaasaegsetesse poliitilistesse sovaarudesse üle tulnud see teise demoniseerimine. Aga et nii pisikeses kohas nagu Attika näiteks, me räägime ju Attikast Ateenast, eks ole, linnriigist. Ja vaat see füüle või see kunstlik suguaru, ta näeb ette seda, et tegelikult need väga eritüübilised inimesed, mereääre inimene, maisma inimene ja mägede inimene, et nad on pandud ühte sellesse struktuuri. See näitab ka, et meil ei ole mitte maailma vaade siin niisuguseks keskne, mingi partei programm põhimõtte. Printsiibid on teised. Ja printsiib absoluutselt teised. Et kui me räägime näiteks ja antiike demokraatiast, siis kaasaja demokraatiaga võrreldes ei ole säilinud mitte midagi rohkemat kui ainult see termin demokratia või siis aga erinevusi on veel teisi. No miks me nagu klassikalise kultuuri kustutamisest nagu nii valuliselt räägime, et see film ju ka on tegelikult nagu valuline, selle filmi lõpp on selline niisugune noh, nagu valuline, on see, et klassikaline kultuur ei ole lihtsalt üks nendest paljudest asjadest, nagu mõni liik või looma või linnuliik on välja surnud, et õieti me ei teadnudki, et ta olemas oli, aga noh, parem on, kui oleks olemas. Klassikaline kultuur on kvintessents asjadest, mis lubavad meil määratleda ennast kui inimest. Kreekakeelne termin inimese kohta on antropos. Ja nagu kreeka filoloogid mulle on ütelnud, siis see lähteallikas on pantud kokku anotroopos. See on nagu kõrgem koht või antropos on inimene, kes hoiab pilku kõrgel. Olla inimene tähendab noh, olla füüsilises mõttes, nagu sa oled, sinu elupäevad, kõik saatus, mida sa ei kontrolli. Aga mida sa saad kontrollida? Sa saad kontrollida oma suhtumist ja mõtlemist. Ja vaat see on see, mis teeb sinust inimese ja klassikaline kultuur on hinnaline varamu kvintessents nendest vahenditest, instrumentidest, mis võimaldavad meil olla inimesed. Kui antiik kreeklased istusid teatronis, vaatasid näiteks Sofoklase Antigoonet või teisi tragöödiaid, siis nad õppisid nägema seda, mis on hüübrise või ülima niisuguse jultumuse kohutavad katastroofilised tagajärjed. Nad õppisid nägema inimese kohta midagi, nad õppisid pilku teritama, et karakterit märgata. Klassikaline kultuur oma printsiipides, ei midagi liiast, mõõdukus, mis eristab klassikalist kreeka skulptuuri, näiteks noh, hiliselenistlikust Rooma skulptuurist ei ole mitte lihtsalt see, et Rooma skulptuur on steroididel, ta on nagu rohkem musklimees ja tehtud võibolla siis sellises dünaamilisemas vormis, vaid võiks öelda isegi temaatiline erinevus. Poiss, kes võtab jalast pindu, tüduk, kes hoiab lilli käes. Me oleme inimesed väga, väga haprad kui sellised, aga me saame olla seda parimal viisil, kui me omame seos selle klassikalise kultuuriga. Et tegelikult see klassikaline kultuur on nii habras, et
professor Marta Nussbaum on kirjutanud just klassikalise kultuuri niisugusest nagu haprusest, võiks öelda, et seda on nii lihtne purustada. Ja minu enda jaoks ka Euroopa kultuuri paremike on antiik ja selle järel lainetused erinevate renessansi vormides. Et kui näiteks me istume siin Edmund Pöki seltsis, kui me vaatame, mis on Edmund Pöki haridus, Robert Hooke, Robert Boyle, need on inimesed, kes on kõik käinud Grand Touril, mis asi oli Grand Tour. Grand Tour oli see, et inglise kõrgklassi nooruks saadetakse mandrile ja lõpppunkt on siis Itaalia kokkupuude selle klassikalise maailmaga, mida ta on kodus õppinud, ta oma pilguga näeb, istub selle kivi peal ja teritab oma pilku või siis näiteks Edward Gibbon, kes istub Roomas ja mõtleb, mis selle linnaga on juhtunud, mis see oli. Ja sealt tuleb muidugi see tema antikristlik niisugune moment. Hiljem ta ütleb, et te võite mind nimetada antikristlaseks, aga ärge nimetage mind valetajaks, eks ole, et ma olen ikkagi jah ajalooline. Küsiks vahepeal Raunikest, et muusika poole pealt just, et see, palju me üldse antiikmuusikas midagi teame? Ja et kas sealt on mingitki üldse sellist kõlatunnetus sellest või et ei ole ju noot tema kuulda, et kas on puhas fantaasi? No selles mõttes ma seda infot on nii vähe, et ma pole ise suvatsenud sellisegi süvenema hakata. Ma arvan, et lihtsalt see infot tegelikult ei olegi. Selles mõttes, et õhtumaade muusika põhineb ikkagi ühe, see mis on teada ja mis on säilinud infon on ühehäälne kiriku laul on just kui selle algus ja siis mis omakorda siis sarnaneb iga, tegelikult võiks seda vaadata natuke niimoodi ka, et õhtumaade muusika algus on ühehäälne kiriku laul. Ja kus see huvitav kombel säilinud praegu on paremini kui meil on islami kultuur isegi, et kas või eks ole Moshe laul ja üldse see, isegi see hääle koolini välja, kuidas inimene häält tekitab. See, kui me võtame, eks ole, kuidas Moshe laul on põhimõtteliselt inimruupar, eks ole, ja laulab niimoodi, et väga kaugel on kosta, siis kui me võtame 19 või ütme romantistliku ajastu klassikalist häält, mis on rafineeritud, reguleeritud ja lausun ka ära ilmutatud, eks ole, siis me tegelikult ühes saatesest rääkisime juba ka, aga puutume korraks seda veel, et Gregoriuse laul on, eks ole, üks ära romantiseeritud muusika ja siis see on ideaalne näide muusiku kujul sellest, kuidas asjad tõlkes või poeesia läheb tõlkes kaotsi või jah, just nimelt poeesia moondub, eks siis see hääle, mida me teame Gregoriuse laulu all praegu on üliromantiseeritud hääle kasutus, aga kuna see algselt, kuna see on ikkagist nii-öelda kiriku laul, mille eesmärk ei ole muusika, kui või pigem hoopiski ikkagist midagi kõrgemateks ole, siis on seal omavadi hea, kui see inimfaktor antroopos on seal jällegi väiksem seal vahel, et saaks nagu selle kätt. Ja ma korraks, mulle üks teine mõte siin põrkas vahel hoopis muusika väline, ongi see inimene, et just see mõõdukus on kõige tähtsam asi minust. Või kui võtta inimene nagu selles keskseks asjaks, siis on oluline ka see mõõdukus sinna kasatu. Sest et kui me võtame inimese ekstreemsena ja põhimõtteliselt ikkagi jumalusena või niimoodi, siis hakkavadki juhtuma need võimu asjad nagu tühistamised võimu ajal, et ja just see, mulle väga meeldis see mõõdukuse parameeter, mida Mart rääkis, ikkagi pole teistlikust maailmast, eks ole, oli see mõõdukuse tasakaal. Ei, no see on kogu klassikalise kultuuri alus, Miuden Agan, ei midagi liiast, on metron ariston, mõõd kõiges. See oli üks nendest asjadest, mis oli suisa kirjutatud, on teada Delfis Apollo templi lähedasele niisugusele, nagu
võiks öelda , kas siis seinale või täpselt seda arhitektuurielementi ei tea , on teada , mis sinna oli kirjutatud , need on ka antiikaeg samamoodi reklaamis teatud mõtteid , eks ole , seadused toodi Akropoliselt agoraale , igaüks sai näpu panna seaduse tähe sisse suisa , need olid noh , ruumilised lugeda , mis siin on kirjutatud , samamoodi antiiktemplid ju reklaamisid neid , neid põhilisi mõtteid , et Delfi sa Apollo templi seostatakse kahe peamise sellise moto või mõttega , mis oli ka kirja pandud , tunneta iseennast , inimelu , mis ei ole läbi tunnetatud , on raisatud elu , et tea , kes sa oled , tunneta , uuri iseennast . ja teine on siis ei midagi liiast , ja seda me näeme ka klassikalises kultuuris , Cicero ju peaaegu vaesuskogudes noh , ütleme just klassikalist , mitte hellenistliku perioodiga , klassikalist varasemat Kreeka skulptuuri , kirjutab kirju oma sõpradele , kes on Kreeka aladel , püüdke leida midagi , mis minu gümnaasiumi ja raamatukoguga sobiks ja miks just see skulptuur , mitte see , mida Roomas tehti , kui me räägime terminit , kasutame Rooma skulptuur , need olid Rooma ajal tehtud skulptuurid , tavaliselt kreeklased tegid neid asju ja tegid järgi , lõid mõnikord ka uued , kus oli rohkem musklit , dünaamikat , aga klassikaline skulptuur , seal oli kõik nagu tasakaalus , ei midagi liiast . ja seda hetke nagu peatada suuta teha midagi niisugust , kus kõik on mõõdus , mitte midagi ei ole tasakaalus . see tähendas seda , et lähtekohaks on perfektsionism . me kas teeme midagi perfektselt või me ei tee üldse mitte midagi . näiteks noh , Akropolis , Ateena Akropolis on niimoodi ehitatud , et ta osaliselt isegi lõhuti maha , sest eemalt vaadates tekkis esteetiline ebakõla . Täpsete printsiipide järgi oli ta loomulikult loodud , aga looduses teatud asjad on natukene teistmoodi , matemaatika alati ei kehti , kui sa sildasid ja muid ehitad , et seal on mingi niisugune füüsikaline moment tuleb juurde . ja vaat praktiliselt suur osa sellest Akropoli templist lõhutakse maha , et teha see uuesti üles , et ta oleks täiuslik . et seal ei oleks mitte mingisugust niisugust elu , noh , ebakõla . et mõõt kõiges , täiuslikkuse printsiip ja noh , kui me rääkisime siin muusikast , ma muidugi Rauni juttu oleks täiendanud lisaks nendele kirikulauludele ka Orfeuse hümnide ja Delfi hümnide ja kõikide nende asjadega , kus muusikainstrumendid olid kaasatud , et meil on tegelikult väga palju teada antiikaja muusika kohta , kuidas teda esitati , aga see on võib-olla järgmise saate või ühe järgmistest saadetest . See oleks huvitav teema , jah . See oleks väga huvitav  aga jah , klassikaline maailm eelkõige on kvintessents teatud niisugustest noh , nagu printsiipidest . ja mitmekesisus , ma saan aru , me hakkasime sellest Hegeli juurest , läksime niimoodi . ja ta on jah , seda mitmekesisust ei tuleks mõelda noh , niisuguse 12 jumala mitmekesisusena , mida harilikult joonistatakse siis populaarsetes õpikutes ja osutatakse sellele huumoriga , et näete , tõeline jumal on see , keda sa ei näe , kes on puht vaimne , aga noh , need inimesed , kes lõid teaduse , teatri , kunsti ja kõik muu ühes osas , olid väga naiivsed ja see üks osa , milles nad olid väga naiivsed , et see oli religioon , et nemad uskusid nendesse 12 jumalasse . loomulikult see asi niimoodi ei olnud , inimene usub ja teab asju vastavalt oma intellekti kapatsiteedile , haridusele ja noh , kreeklaste puhul see mitmekesisus juba väljendub niisuguses noh , nagu rändamises , nende uudishimus , kreeklane on väga uudishimulik inimene tänapäeval , välja , kui te lähete , ta uurib , küsib , see , mida ta uurib ja küsib , see on väga niisugune noh , teistmoodi võrreldes näiteks sellega , kui te Türki lähete , et kus
püütakse midagi lihtsalt maha tulla müüa, uuritakse, kas sul on raha ja mis asja vastu sa oled huvitatud. Kreeklase tähelepanu ja huvi on kaasa aja nii teist moodi. Ja üks oluline muudatus, mis klassikalises Kreeka maailmas ka tuleb, on muidugi seotud Makedoonia Aleksandruse või Aleksander suure ekspeditsiooniga, mis ei olnud pelgalt sõjaline ekspeditsioon. On teada, et seal suur turismireis. Jah, seal oli suur turismireis, seal oli mitu sada õpetlast, insenerid. Ma olen ise selles kohas olnud, kus Olümpose mäe jalamil koht kannab nimetust Dion, kus noor Aleksander Suur siis harjutas oma legioon faalanksite liikumist, Makedoonia faalanksite liikumist. Ja seal olid siis telgid püsti pantud, sinna oli kutsutud Kreeka linnriikide esindajad, noor Aleksandros käib telgist telki säravate silmadega, räägib plaani minna sinna kaugele alale. Ja see ei ole lihtsalt niisugune, noh, pärsi, aga me teame, see asi ei piirdunud. Ja kokkupuude Indiaga loob täiesti uue kultuuri. Ja. India, Kreeka, kuningriigid, mis tekivad Kreeka mõjud Indias, India mõtteviisi ja mõju, väga suur tohutu mõju Kreeka aladele. Praktilise filosoofia koolkonnad, näiteks skeptitsism, mis jällegi on moonutatud termin paljudele. Termin skeptitsism tuleneb ju termis skeptome, eks ole. Skeptikos, see tähendab mõtleja, skeptome, mõtleme, jah. Ja. Tähendab, skeptik on inimene, kes mõtleb. Ja epikuurlane, hilisemas traditsioonis põhimõtte lage, elu nautleja, eks ole, epikuurlik eluis. Tegelik epikuuri ja epikuurliku filosoofi eesmärk on peaaegu, et askeetiline vaosoitus, hingerahu, ataraksia saavutamine või siis näiteks apaatia kaasaegne termin märgistab niisugust psühilist lodevust ja kokkukukkumist. Öeldakse, inimene on apaatne, kreekakeelne termin apatia. Tähendab seda, et sa ei ole moraalsust laostava paatose mängukann. See on apatia. Ja see on ka kirikuisadel paljudel on see termin, et sa näed seal seda vana India mõju, sa näed seal seda varasema Kreeka filosoofia stoitsismi mõju, epikuuruse mõju. Ainult, et nendest enam ei räägita. On teatud niisugused kustutamise perioodid, et ruskide kultuurist, mida me teame. Me näeme hinnalisi auakambreid, me näeme väga kõrgelt arenenud kultuur, mis Toskaana, tänapäeva Toskaana aladel eksisteeris, aga meil ei ole kirjanduslikku nagu pärandi praktiliselt. Välja arvatud need, mis on enda kivide peale kirjutatud, käsi, kirjad, kroonika, need on kõik kadunud. Eriala inimesed on pakkunud välja hüpoteesi, et roomlased kustutasid selle. Ja. Et seetõttu me ei tea, et me näeme niisugust kustutamistegevust ajaloos päris palju mitmel pool. Aga see Valdari romaanimi nimi on, sest Turm. Vabandust? Valdaril on romaan, sest etruskit Turm. Tuleb sulle, et ei tule. Kui tuli tutuks juba. Et jah, et klassikalise kultuuri puhul on lihtsalt see kustutamise tragöödia suurem, sügavam, sest klassikaline kultuur, nagu me ütlesime, kannab eneses kvintessentsi sellest, mida tähendab olla inimene. Ja. Et kui me ei oma enam seda teadmist, kui me ei oma enam sidet, siis me barbariseerume, siis me oleme inimene ainult välisvormilt ja mitte oma kutsumuselt, mitte oma võimalustelt. Et kui näiteks
vagajase mõtleja, toome siin natuke ka Buda sisse, kui tohi. Ja vaat seda ma tahan, sinna ma tahangi teha, et hakata vaikselt liikuma. Kui Buda räägib näiteks tukast või kannatuses, siis ja. See esineb kolmes niisuguses põhilises vormis. Üks on näiteks akuutne valu, juhtub sul mingisugune õnnetus. Igaüks oskab seda hästi ette kujutada. Kaotad kas mõne keha liikme või lähedase inimese või hingelne valu, füüsiline valu. Teine tuka või niisugune kannatuse liik on muutumine, pidev asjade muutumine. Ja see ei ole see muutumine, et ma olen näiteks lennukis 10 tundi lennanud sundasendis, et ma saan natukene keha asendid muuta, et see on ju hoopis mõnus, vaid muutumine tähendab seda, et sa oled kuidagi nagu elu paika saanud ja midagi radikaalselt muutub. Ja sa oled just nagu oma riigi näiteks loonud ja nüüd korraga midagi on väga radikaalselt algab muutunud. Seda. Ja sa ei taha nagu õieti ägagi tunda seda, mis on. Aga kolmas ja võibolla see vorm, kuhu ma tahangi jõuda, on see, et see on see niisugune valu või kannatus, et sa ei ole täiuslik, kuigi sa võiksid olla. Vaat klassikaline maailm nagu annab meile sellise tendentsi ja osutub sellisele nagu suunale, kuidas me võiksime olla tegelikult nagu täiuslikud. Kui me kaotame, me ei ole täiuslikud, me oleme need, kes me oleme, aga antiikklassikaline antiikmaailm seadis vähemasti esile teatud ideaali, et kui need kreeklased, kes seisid Zeusi templi jalamil ja vaatasid neid imekauneid skulptuure seal üleval, ega nad ei olnud ju sugugi nii hea välja nägemisega nagu Afrodite või Apollo või väga sageli sõjavigastustega inimesed halva sellise toidu peal, ka kehva toidu peal olnud, aga vähemasti ideaalid olid õiged. Mm-hmm. Aga kui meil ei ole ka ideaale, Ja just see tõttu selle klassikalise maailma tühistamine ongi niisugune. Kristluses on oma ideaalid, tuleb, eks ole, ida kiriku isad ja nii edasi. Nende aru saamine siis sellest, et me jumalikustame ja kõik need on seal neoplatonistlikud elementid on seal sees, erinevalt näiteks Augustiinlusest, kus inimene on lihtsalt nagu sündinud ka rikkega, defektiga, on sünniliini pealt tulnud defektiga, see on see Aadama päris patt, et idakirikus ei ole niimoodi, eks ole, et seal ei ole seda augustiinlikku, vaid pigem on inimese ülesana siin elus nagu muutuda võimalikult sarnaseks nagu jumala, ja. Seal on see... See lõhe jumala vahel on selle ja, inimese ja, jumala. Ja, et sa täidad selle nagu ühele jalgpallurile ma seletasin palus selgitada, mis on vahe Augustiinuse ja idakiriku isade vahel. Ma ütlesin, et Augustiinuse järgi, et teil seal jalgpalli väljakul on lihtsalt katkine pall, on liini pealt tulnud. Mm-hmm. Pumbake seda palju tahate, ega ta rohkem täis ei lähe, sellega mängida hästi ei saa. Et ainult arm on see, mis siis võimaldab teil nagu tulevases elus sellise kena uue täiusliku sfääri moodustada, aga idakiriku järgi on see, et see pall on küll lömmis, aga sa saad seda pumpata täis. See on see sama, mis on nagu neoplatonismis, eks ole selline. Et ta ei ole defektne, ta on lihtsalt kuidagi nagu poolik, temas ei ole seda jumala hingust. Põhimõtteliselt ta võimalik täis pumpata. Jah, täis pumpata, jah. Ainult, et see õhk, mida sinna sisse pumpatakse, seda seal ortodoksi kirikus võibolla ei ole niisugusel määral nagu võiks olla ja kuna kõik teised võimalused on jäetud kõrvale. Ja. Nii et jah, nii palju nagu Buda asjadest, et see kolmas kannatuse aspekt, mida nagu võibolla enamik inimesi ei tajugi, see on see võibolla isegi kõige suurem kannatus, et sa ei ole täiuslik, sa ei ole see, kes sa tegelikult võiksid olla inimesena. Et see on väga niisugune tugev kannatus. Aga selge, meil on selge nüüd kuivõrd, et aga selge on see, et ütleme veel jällegi stopperiga pealt me siin aega ei võta, aga 2 tundi ta umbes olema sätinud, et veerand tundi on jäänud ja nüüd peaks hakkama siis, tähendab seda, et me siseneme need Venise ruudustiku ja ma tahaks
jagada oma vaimustust. Leidsin endale hiljuti sellise silmapaistva, minu jaoks imetlusväärse mõtleja nagu Houston Smith, Ameerika päritolu religiooni uurija, ja tema ütleb ühes oma sellises, tal on 17 osaline saade, sari 57. aastal tehtud, maailma religioonid ajaloost. Ja meil tuli, kui see Buda tuli sisse ja see Aleksandri India reis, et siis see sobib viimasse suurepäraselt. Et ta ütleb, et kui 500 aasta pärast ajaloolased vaatavad tagasi 20. sajandi peale, juhul kui me siin nüüd ennast juba üle oma õhku ei lase, et kui nad 500 aasta pärast tagasi vaatavad sellele sajandile, et mis on siis see, millega jääb 20. sajand meelde. Ja ta ütleb, et see ei ole mitte atombomb, et see ei ole ka mitte kommunistlik eksperiment, siis ma ütlen, et kuidas see lause nüüd lõpeb. Ja ütleb, et see on see, kus lääs ja ida saavad esimest korda kokku niimoodi nagu võrdne võrdsega. Et ma tean, Mart, et sul on olnud, sa oled see India, sa oled ka käinud seal Kagu-Aasias päris, ikka kaua, jah. Lõuna-Aasias päris palju ringi liikunud. Ja Kagu-Aasias ma olen umbes 10 aastal elanud niimoodi 2-3 kuud. No, sul on ikka isiklik kokkupuude selle. See on väga oluline kogemus, väga oluline kultuur, et umbes pool aastat Kreekas ja ma elan ja siis umbes 2-3 kuud, et on talviti ja nagu Kagu-Aasias. Aga just need riigid, anna palun sellele juurde, et mulle tundub ka, et kõik need mõtlejad, kes on mind kuidagi viimastel aastatel, kus ma olen üldse need asjade vastu hakanud huvi tundma, on mõjutada, et kõigil on mingi kas mingi Ida või Hiina või mingi selline väga, selline, et see kuidagi resoneerus minuga, aga ma seda muidu poleks seda teemat üles võtnud, et mis sa sellest mõttest arvad, et see on esimene kord, kus lääs ja Ida ja sellega peale kahtlemata nõustama, et 20. sajand on siis see veelkord, et kus lääs ja ida esimest korda saavad kokku nagu võrdne võrdsega ja et mis selles siis sinu arvates, et ei mõlema arvates, et see on selline viim. Hakka praegu sinust pihta siis, et lähme järjekorras. Kuidas sulle see mõte tundub? Ma ise see võltsus tekitas natuke nagu kahtlust, et kas see, et ta nii teales võiks niimoodi olla, on tore, aga mõtlen, et kas seda niimoodi siiski vaadata suudetakse, et kui kahed poolt, kui olla ise ühe poole esindaja või niimoodi või teise poole, eks ole, kui seda, kui need polaarsusena vaadata, eks ole, et ida on üsna palju ka tunnud siia õhtusse, siis õhtumaasse siis ka tegelikult ikkagi popkultuuri kaudu ja ka hippikultuuri kaudu ja niimoodi ja selle sa mõtled, et ala Beatles Indias ja siukene... No, jah, see ja kogu see asi, et ma ise olen kuidagi optimistlik võibolla liikselt, aga ma ei näe nagu nende kahe asja vahel ka otsest strukturaalset konflikti. Mm-hmm. Et see ütleb minust ära, et see on tõesti võimalik, eks ole, et see ei ole, seal ei ole nagu see tühistamine, ei ole nii võimalik vastastikune, sest et nad on nagu natuke erinevatel kihtidele ja alused on väga tihti ühised. No Indiat on väga keeruline väga tühistada. Jah, just, eks ole. Et siis mõttes on see põnev mõttekäik, kui, siin üks küsimus ongi see, eks ole, et mis ja kui kristlik on õhtumaa, eks ole, et kui see tähendab, eks ole, ikkagi, siin omavadi ikkagi see on küll natuke teine sektor, et see Kreeka poolele me tagasi, aga kui me ikkagi monoteismi ja polüteismi, eks ole, üritame üheks panna, eks ole, siis siin hakkab siukene huvitav asi, mis mind, ma ei suuda seda kaugema selgitada, aga mul viimase ajal tekkis küsimus, mis on ühe ja mitme vahel, et inimene, kui on rohkem kui üks, siis on juba mitu, eks ole, natuke väheke teist juba, eks ole, aga et kui me sellest süveneda, siis seal ei tulegi nagu mõistliku vastust ja minu jaoks on mõistliku vastus on järjekord see, et ei hakka aru saama. Et see ei kuulu repertuaari. ja see mõõdukus, see sõna mõõdukus tähendab minu jaoks ka praegu kuidagi jõudis nagu selleni, et ta tähendab nagu vana head kirjeldust vabadusest kui tunnetatud piiratusest. Ehk siis see mõõt on ju piir. Sa sead mõõdu, sa tead, et seal mõõdu taga on veel ühteist. Mis võibolla siis ei kuulu sulle, millega sa ei oska opereerida, mis käib üle jõu, et selle aksepteerimine ja kokkuvõttes ka alandlikkus ja askeetus on mõõdukuse
teavitat- , noh , mõõdukuse kui teavitatuse vorm , eks ole . et ma arvan , et see mõõdukus on tõesti üks võti , kuidas kindlasti need veel paremini ida ja lääs võiksid siis võib-olla üksteist vaadata , eks ole . mis , rääkida sellest , et neil ei oleks kultuurilisi konflikte . sellise mõttega . Mart , mis , kuidas sulle tundub see , kõlas see kaasa sinuga , see mõte ? 20. sajand on esimene , mitte see , et 20. sajand , et kui tuleviku 500 aasta pärast vaatavad ajaloolased tagasi 20. sajandi peale , siis see defineeriv tunnus ei ole see , et me leiutasime aatompommi ja võime ennast siin oma tahtmispööda õhku lasta ja katsetasime siin kommunismiga ja ajasime 60 miljonit inimest läbi aklihamasina , vaid see , et ida ja lääs on siis 20. sajand on see esimene kord siis maailma ajaloos , kus ida ja lääs saavad võrdsetena kokku . No ma arvan , see on juba nagu möödas , et praegu ida väga võimsalt läheb üles ja lääs , see , mida me traditsiooniliselt läänena nimetame , Euroopa praegu on jah , 21. sajand juba . jah , et noh , ütleme muidugi ma paneks Austraalia ja Kanada ja kõik , et see on need nagu lääneriigid . Et nendel on vältimatu selline allakäik praegu noh , nagu silme ees , et aga noh , kontaktid , kui me ütleme , et kontaktid ida-lääne vahel , siis need on märksa vanemad , märksa sügavamad , kui me teadvustame . Me rääkisime Makedoonia Aleksandruse või Aleksander Suure eestipäraselt ekspeditsioonist . Aga noh , meil on andmed selle kohta , et Dionysos , see on siis Dionysos , mida , keda iganes me selle isiku all siis ei mõtleks , see Herakles oli seal . väga tihti noh , niisugused müüdid , millesse professionaalsed ajaloolased suhtuvad skepsise ja muige ja üleolekuga , et nad osutuvad nad osutavad teatud sellistele reaalsetele sündmustele , millega tegelevad amatöörid . Schliemann oli amatöör . Arthur Evans , kes kaevas palee välja Kreeta saarel kaevas palee välja ja need olid kõik amatöörid . Nemad ei olnud seatud ülikooli sellise noh , väikese sammu abil või haaval koos liigume ja mitte rohkem kui ainult poole sammu võrra ettepoole . nii palju kui grant parajasti lubab . Nad olid noh , mitte akadeemilised , nad olid avantüristid , neil oli palju raha ja neil oli ettekujutus , et nende müütide taga peab olema mingisugune niisugune reaalne pilt ja vot läheme ja kaevame ja uurime ja ma olen ise vahest endalt küsinud , et kui ei oleks selliseid inimesi nagu Schliemann või Evans olnud , et kas me võib-olla teakski Trooja asukohta või Miinose palee olemasolu , et Kreekas on väga palju selliseid kohti , kus teatakse , et seal maa all on midagi olemas , aga ei tohi kaevata . tavaliselt öeldakse , et meil ei ole raha  me ootame nii kaua , kui raha tuleb . et see natuke raha , mis meil on , see ei võimalda kvaliteetset niisugust pinnase uurimist kihtide kaupa , las ta nii kaua ootab . ja väga sageli sellest see kohta on tekkinud ka niisugune väike ortodoksi kabel , mis tähendab , et seal kaevetööd nagu ei tohigi enam teha . Need kabelid tekivad üleöö ilma mingisuguse ehitusloata ja nad on kohutavalt inetud , umbes nagu meie mingi alajaama väike niisugune putka , aga sellega nagu on siis see tempel löödud , et see toimik on kinni ja seal ei ole vaja nagu niisugust et no võib-olla lihtsalt üks meenutus , et see tundub võib-olla nagu täiesti absurdne või kallutatud vaatenurk olevat , ma mäletan aastaid viis vist tagasi Ateena ülikoolis pre-sokraatikute või Sokrates-eelse filosoofia konverents inimesed kuulavad ettekandeid ja korraga tuleb sinna üks ortodoksi munk , kes noh hakkab laulma . Miks ta laulab selles kohas eelsokraatikute konverentsil ? kõigile jäi see arusaamatuks , aga noh ,
väga ei tahetud teda segada ka ja ta laulis oma laulu ära ja vot niisugust, kuidas öelda, nagu rivaliteeti selle klassikalise maailma ja selle bütsantsi vahel me märkame. Muidugi viisakad inimesed käituvad viisakalt, aga nende pingete olemasolu väljendub ebaviisakate ja fanaatiliste inimeste tegudes väga spetsiifilisel viisil, mida ma noh, just praegu nagu illustreerisingi. Kas ebaviisakas ja fanaatiline inimene ongi äkki ideaalne muster tühistaja või? Ega viisakus ei ole tõe otsimise kõige parem instrument või kindlasti ta ei tohiks olla piir sellele. Me ju rääkisime minu filmist ka Pareesia, eks ole, et kus nagu noh, visuaalselt uuritakse siis Pareesiast ja Pareesiast kindlasti viisakas inimene ei ole. Ega ka need Iisraeli profetid ei ole ka esimene ilmselt. Aga no nii, meil on jäänud siin ütleme 5 minutiga üritaks siis tõmmata vahemast kokku. Tuleb mulle meelde üks teine suur lemmik, USA jungiaanlik psühholog James Hillman on öelnud, et igas hotellitoas on piibel, et sama hästi võiks seal olla Odüsseia, et mis sellest mõttest arvate? Et sellega lõpetame siis. Sama ja üleskutse võtta saade kokku kuidagi selle mõtte valgusel võid saad lasta. Ma otseselt ei ole midagi, mul ei ole midagi see vastu, et seal piibel oleks, aga küsimus on, jah, pigem on siin küsimus just selles, et kui sinna satub, kes see sinna piiblikult satub, eks ole, ja mihukes lidude sealt lugema hakkab ja mis suhtumisega ja mihukes tõlgeta ja nii edasi, eks see, et sealt tuleb see palju kihte tuleb vahel, et sealt läheb see üsna subjektiivseks, ma ei suuda seda isegi niimoodi üldistatud seda mõtet vaadatagi vastuudes. Jah, no ütleme, piibel jõudus seia, kuidas no mina küsiks mis vahed ja mis on ühist, et kui palju üldse inimesi tänapäeval on, kes kumbagi loeb ja loeb eriti läänealas, et kui te lähete nooremate inimeste kodudes, te ei leia sealt enam raamatuid, eks ole, võib öelda, et me loeme raamatuid nüüd nende tahvelarvutite kaudu, PDF-i kaudu, aga kas seda loetakse? Haruldane kogu on näiteks loeb Classical Library, kus on umbes 500 ja rohkem klassikalise autori teost ühel lehel originaalkeeles, kreeka ladina keeles, teisel lehel siis heas ingliskeelses tõlkes. Vabalt kätte saadab, kui palju inimesi sellise asjaga näiteks tegeleb või loeb. Või kui palju inimesi on mõttega piiblitki kas või lugend või mingisugust teist teost. Et pigem on küsimus jah see, et kas üldse loetakse ja kas osatakse lugeda, sest lugemine tähendab ka mõtlemist. On suur vahe, kas sa loed lihtsalt või sa loed mõttega. Ja Bertrand Russell võibolla see ongi kena niisugune lõpetus on ütlenud omal ajal, et üldse väga vähe inimesi oskab lugeda. Nendest, kes lugeda oskavad, loevad banaalseid asju ja sellest väikesest osast, kes ei loe banaalseid asju, kui palju nendest inimestest, kes banaalseid asju ei loe, suudab aru saada sellest, mida nad loevad. Just oli see veel ka niimoodi, et ja siis väiksem osa loeb seda, et otsida kinnitust oma eelarvamustele, et neid me nimetame rafineeritud publikuks või midagi sellist. Kõdagi, mul on veel mingi siuke vinjett jäänud meile, sest Russelli selles. Ja Bertrand Russell muidugi on väga hea sellise sõnastusega filosoof. Ta on üks väheseid filosoofe, kes oskab rääkida selgelt ja lihtsalt, sest see ongi nagu tarkuse omadus suuta asjadest rääkida lihtsas, arusaadavas ja olemusi tabavas keeles. Näiteks kui me vaatame budistlike sutasid või seal ei ole mitte midagi keerulist.
ma imestan , et inimesed nii vähe , sutta on paali keeles , eks ole , sutra on siis sanskritis , et nad ei loe algmaterjale . mina ühe koolituse kuulutasin isegi välja , et kuidas lugeda õieti , kuidas lugeda . Kaasajal on palju neid kursusi , kutsuti mind ka sinna , et kuidas kiirelt lugeda , et õppida kiirelt lugema . Teate , mina eelistan lugeda aeglaselt ja taibata kiirelt , vastupidiselt sellele , et lugeda kiirelt ja taibata aeglaselt või üldse mitte taibata . Mina loen aeglaselt ja taipan aeglaselt . aga niimoodi saab ka . aga see on hea koht , millega tõmmata tänasele vestlusele joon alla , et aitäh , Raun Juurikas , aitäh , Mart Raukas , oli väga põnev vestlus , aitäh , et leidsite aega ja suur tänu teile ja suur tänu kõigile , kes te meid kuulasite , suur tänu , kes on teinud sellise mokalaada meil siin võimalikuks ja et on olemas internet , sest kui seda poleks , siis noh , et see oleks raadio . Siis oleks meil juba kõik selge . et nüüd on vähemasti pilt vähe niisugune ähmasem . et panen peale siis , vajutan vajalikele nuppudele ja siis lähme lahku suuremate sõpradena , kui me enne olimegi .